хӀама дичи лартӀах доций хуур ду хьуна. Ахьа оправдание еш доьхур яц. Хьо цхьа а ма ешна а воцуш, хӀума а воцуш, вахкавелла волу стаг вац. Конечно, хьан кхетам иштта хир бу. ХӀунда аьлча хьо заранее уже хьо дебил еш ю, хьо тӀе а вахана, хьо дебил хуьлуш ю. Ахьа хьайн бер хьуьжий дӀало. Цунах дебил ца хуьлийла а дац ахь. Ахь къа ца хьега, до. Цхьамма хьан берехь адам дийр дац, цхьаммо дийр дац, хьуна хьайна лууш ца хилча. Хьо цхьа а сом ца дойуш до, хьуьжехь цхьа адам хир ду моьттуш. Цул деш школа лело вай, цӀа деача репетитор а лоцуш. Цунна предметаш Ӏамош, цунна адам дӀахьажа. Хьуьжехь хӀун хьоьхур ду хьан берана? Суьрташ хьоьхур ду, цунна хӀумма а хир яц, дебил, ахь бале ер ю, хьуна а ер ю. Къоман тем более бале ер ву и. И ду вайн тӀехьара хьоьгуш долу. Ахь ма-дарра хӀума дийцича, хӀара нах диканиг дийцича, оцу вониг дуьйцуш ю моьттуш, бит буьйцуш верг диканиг дуьйцуш санна. Аса хьуьжарш просто йиллина ма яц. Это государственная программа, Россия программа, и хьуьжарш йиллина, хӀара къам чу ца дай, цӀа кхин маьршо аьлла эца, маьршонна тӀе ца гӀертийта ду нохчийн къам. Декъа, къам декъа ма декъа вай, гуш ма ду вайн. Хьал хилла ма дац. Подмена понятий, подмена целеполагания ю цара йинарг. Царна вайн маьршо, хӀара дин йило маьршо яра шуна езарг яра аьлла, и ду цара тхуна вайна подсунуть дина. Как будто бы мы веками стремились к этой религиозной свободе, свободе этой, молиться, а не к свободе в плане прав человека и политической свободе, базовое его понимание этой свободы, маршо хилар. ХӀокхара, оцу бусалба наха, царна позволить дина кхин, они приняли на себя вот эту подмену. Да, мы вот это хотели, мы согласны теперь с этим. Тхо реза ду кхин тхайн положением, оказаться в этом рабстве, дуй? Вайгара динаш вайга леладайтчарна. Гуттар чӀогӀа закабалиться дина-кх цара, шаьш дина, ша верг дӀа чу узу цара цига. И, ахьа хӀинца ма-аллара, мел дика нислой. Вай джихад, Делан закон, маьждигаш, ламазаш дан лууш, эцунна дуьхьа беш бара олу вай тӀом баккха. Цара бах делха, давай и лууш дарий шу? Делха хӀара маьждигаш ду шуна, хӀара ламаз дан йиш йолуш, хьаьжцӀа. Мел подменить дина вайн, хьажал. ХӀан-хӀа, тхо эцунна тӀе гӀерташ дацара, нохчий маьршонна гӀерташ дара аьлча, маьждигаш дарх аккха дӀадоьрзур дацара вай хӀума. ХӀара бусулба боху нах ду вай, хӀара мел подменить дина. Рамзан, аьлла шу, вай хӀинца маьждигаш ду-кх вайн. Ламаз хьан ца дойту, вай мел паргӀат Ӏаш, бусулба дин хьан ца леладойту, дуьхьал туху, всё. Нормально Ӏад дӀадезаш хуьлу-кх вай, хӀунда аьлча ламаз дойту, маьждиг ду, вай кхин ма оьшуш яц, маьршо оьшуш яц. Делан закон ду, АллахӀан закон ду, вай чохь а олу-кх цара. И дӀадоьрзу-кх вай, Ӏад дӀадезаш хуьлу-кх. ТӀаккха да, хьо цунна реза ца хилча, хьо Далла дуьхьал хуьлуш ма ву, тӀаккха хьо аморальный тип хуьлуш ма ву, хьо шайтӀа хуьлуш ма ду тӀаккха. Хьо нагахь санна, хьо оцу свободин дин лело маьршонна хьо реза вацахь, хуьлуш ма ву, цунна реза воцуш хуьлуш ма ву. Цара хьуна выбор юьтуш яц. Хьажал, делахь, и дин-м, хӀета-вета, короче, лело, луучунна лело, иза, это понятное дело, но тхуна езаш кхин свобода ма яра вообще-то. Оха лехна кхинарг ма дара. Аьлча, цара и аьтта юьтуш дац цара. Они, эти предатели, потому что клерикалы, вот эти вот и религиозные мракобесцы, они всегда на это идут, в любое время, во все времена. Цара, уьш ма бу и главный наш. О, нохчий цӀера бохуш хенахь, они даже в тот период, о, цхьа суьрташ дара-кх вай лелош, дагадогӀу, ойла еш бу бохуш цхьа иштта эци. Они вот уьш цу хенахь дуьйна агенташ хила ма бу уьш, они агентами были они все. ХӀунда аьлча агенташ ца хилча уьш дийна, НКВД-на уьш, ОГПУ, ну, дийна буьтур ма бацара уьш. Они удачно себе сели в тёплые вагоны, шайн чохь хьало и титан яц, тахана поездаш чохь хуьлуш йолу. И титан, шен кипяток йолуш чохь. В таких вагонах они ехали в Казахстан. А весь остальной народ, который, значит, которых они дурачили, они ехали в вот этих вот телячьих. Вот. Ну, чтоб, вот, в своё время Екатерина, оцо датулкать дина, и муфтияташ вести а йина, муслимаша цу хенахь дуьйна хьан лелош бу церан. Как свою вот пехоту. Цхьа хӀума, цхьа трюк ю церан. Мичахь дара, даг ца догӀу суна иза, где-то я с этим вот. Сатой, хезий? А. Хорошо. Бусалба бу йо. А? Бусалба бу йо. Ца хийтара со хьаьжча. Хьо бусалба буй бахара со. Сой? А. А, вац. Бусалба вац. Вац. Со нохчи ву-кх. Цхьа Дела вуй ахь вообще, цхьа Дела вуй ахь? Ву Дела, ву. Обалеш. Ву. Суна Дела ву хаьа. Суна да. ЦӀе яккха мила ву? Дела ву-кх, Дела ву-кх. Дела ву-кх, цуьнан цӀе. Ну, хӀун, цуьнан цӀе, цхьа хӀума дуй, Дела ву-кх. Цо соьга хаийтина яц шен цӀе, суна цо понимание елла ша, Дела хилар хӀара дуьне, и кхетам белла цо суна, хӀара Дала хӀара кхоьллина ца хилча, хьало большой взрыв, и кхин дерриге, это всё шляпа. То, что это уже и физики, теоретики, и все давно об этом знают. Который объяснять ма де цунна. Хьо вуй хатта. Хийтар бохучун, хийтар со, я понял, ты, чё он мне уже, куда меня хочет завести. Но тем не менее, Дела ву, но аш бохуш долу, аш суна нагахь санна, хьало, один из 360 там божков, который, идолов, который был потом, который он его вознёс просто, да, туда. И цхьаъ бен вац бахар дуй цуьнан. И не в плане то, что там монотеизма, цунна ма чӀогӀа, короче говоря, и цхьаъ хилар. То, что именно ихний только, чтобы он был один, они вот в этом смысле он так, они ревность про это единобожие говорят. Книга юй, цхьа книга гича, книган тӀехь кхана Дела вуй дац, книга юй. Книган цхьа представьте до, цхьа Ӏарбийн маттахь цхьа хӀума яздина, книган тӀехь дара. Аьлла дуй, цхьамма яийтина, аьлла, книга юй, вот. Эцунца Дела вуй хиъна, вуьшта ца до, кхетам ца хиъна кхана. И книга ца еана, книги тӀехь дерг делахь, собар де, а тех, кто не уверовал, их питьём будет гной и кипяток, бохуш дерг дуй, и нагахь санна, и Дела Ӏамал елахь нагахь санна, это что, речь Творца, да, это речь этого Аллаха? Если это речь этого Аллаха, то меня извините, боху ас просто-напросто сайн беллачу кхетамца. Мне это что-то не заходит, такое дело. Мне это не заходит. А тех, кто не уверовал, их питьём будет гной и кипяток. А уверовать динчеран мясо птицы будет, рассыпанный жемчуг и вот эти все остальные там дела, натуральные и бордель, Люиз. Хорошо, так. Права человека цхьа жимма соблюдать декъачу, вистхилийта, аш дукха докъана. Ас ма ца бо вистхила, вистхила. Вистхила, вистхила. Ицца чекх. Вистхила. ХӀинца цхьа книга яц. Представьте, собар де, ас хад, собар де, хьо юкъа ма гӀерта, шатойга вистхуьлуш ву со, ас собар де. Со ваьлча куьг ойур ду ахь. Шатой, хьоьга тӀаккха цхьа хаттар ду сан. Хьо мичара, то есть мичара хьаваьлла? Хьо цхьа сий тӀе кхийча и хӀумаш дац суна, уьш просто откуда ты появился, люди откуда появились? Как, то есть, муха эр ду соьга? От родителей. ДӀай-схьа хӀума баьлча дуьне ма ду дац, дуьххьара мила хилла дуьнен, адам или обезьянах ду вай? У тебя есть ответы на эти вопросы? У меня нету, у меня нету, ас хьоьга ца боху, ИбрахӀим. Ас собар де, шатойга луьйш ву со. Ас хьайга хаьттича хьо вистхила. Ветеран, со хьоьга луьйш хуьлу, хьо вистхила. Со хӀинца ша шатойга луьйш ву. Распорядитель хьо вуй кхуза? Собар де, Леха. Вообще. ХӀинца как жизнь зародилась, боху хаттар ду я деште, как жизнь зародилась. Права человека, мы так далеко уйдём в этом вопросе. Ибрахим, хӀара хьал муха тарлуш хуьлу хаьий хьуна, Ибрахим? Шатой, Ӏайна собар делца. ХӀара хьал, Ибрахим, муха хуьлуш ду хаьий хьуна? Масал дала до аса. ХӀинца бехвеш цхьа хӀума ма ала шух чохь. Ас сразу Вистхилийта со тхьашан хала дац. Хьан верза оцу параллельный чат ю, цхьа радио Маршо чат ю, цу чу хьан волна цхьа жим къамел дийр вай. Кху чохь вовшах къамел деш, баш бу кхайн новкъо ца йо. Оц чат. Хьо вистхили, ахь куьг айдай, ахь ког айбе бохуш, мила ву? Со хезаш вуй? Шатой. Ва, хьо ван вацара вистхуьлуш? Со хезаш вуй? А, ву. Со хезаш. Оцу чохь чат ю, радио Маршо чат ю, цхьа письменный чат. Цу чу чу валлой хьо. Собар де, хьажийта, со хьажийта. Соьга ма бу ахь. Бах, бах, радио Маршо чат ю. Кху суна гуш ма яц хьуна. Хьажа, ссылка дӀайоуьйту хьуна, собар де. Не, ссылкаш тӀе ца тӀе йо ас. Просто ахь хьай, ну, так, хьажа, и радио Маршо ю, и лакхара ю, ю. И тӀе эй, и цу тӀе пӀелг тӀе таӀа бе цхьа оцу юха, цигахь цхьа сообщение санна цхьа кружок ю, хьан хӀуттуш с правой стороны лакха. Я хӀокху чохь хьо чу ваьлча, ссылка приглашение цхьаъ ю, Freedom аьлла цхьаъ ю, лакхахь. Не, не, лакхахь цхьа сообщение санна цхьа значок ю с правой стороны. А, сообщение чат ю, хӀа, дӀайоьдуш ю. ХӀа, цу чу чу вала, цу чу чу вала. ХӀа, чу вала. Со кху чуьра хӀинца ара а ваьлла, оцу чат чохь саца, ас и хьаллатйо цу чохь. А хӀокху чохь вистхуьлуш вац со, демократия яц. ХӀа, хӀа, кху чохь вистхуьлуш вац, со вовшах къамел деш. Цу чохь хьан вала, со вовшах къамел деш, луьту ши, цигахь вистхуьлуш хьан вала. Давай, да. Соьга цунна жоп ца долуьйтуш. Шатой, хьо хӀинца дӀавела, ахь садаӀа деза волу. Волу хьо дӀавела уже эфирера. Ой. Вистхила, вистхила, вистхила. Ер ву кхуза. Со-м вацара кхин хӀума ала гӀеш, оцу цхьа накъосто цхьа хаттар динера, цунна жоп дала. ЛадугӀуш вуй тӀаккха и хаттар дина? Хезар ду хьуна, кхин цхьа телефон ю хьуна цуьнга. Не, Samsung просто цо дина хаттар, практически цхьа риторический вопрос ма яй, и хаттар дича, им целая лекция еш ма еза по этому вопросу. Это ж так просто, на такие вопросы не отвечают, во-первых. По происхождению жизни буду вопрос, хаттар вообще, по сути. Да, да, да. Откуда зародилась жизнь, Бог? Да, что цуьнга так встречный хаттар, да, что цуьнга просто, да, на это вопрос, если лекция ца еш, а дуй нагахь санна 4-часовой цуьнан лекция еш ца хилча, встречный хаттар ду-кх со цуьнга, оцу исламский, мусульманский или просто авраамический версии йоцург дуй, о том, что некий Аллах сотворил там Адама и Еву, и всё такое, и шляпу, и йоцург. Из глины Адама, из его рёбра, из его ребра сделал её. Ну да, да. Да, да. Так, именно и доцург, он лично, вот этот задающий вопрос, он никаких больше вариантов не допускает. Цуьнга обратный, встречный хаттар ду-кх со цуьнга, я только так им могу ответить. А иначе надо 4-часовую лекцию ему читать, как там из аминокислот там какие-то соединения происходили. Оцу Дала кхоьллина хилча, адам нагахь санна вай таханлера, вай, цу Дала кхоьллина ду аьлла вай, цу тӀехь нагахь санна вай принимать деш делахь, это не означает, что он нас сразу готовыми создал. Он нас и так же мог создать, если как бы саму жизнь, основу этой жизни, и потом из которой мы уже развились, это тоже мог быть его план, этого Творца. Не обязательно, чтобы он по авраамической вот этой версии, концепции взял и из глины там это буквально сотворил, там вдохнул, там поселил в наказание там яблоки и всё такое. Вай ма хуу, так по науке, хӀара дуьнен 4,5 миллиарда лет, это же отмахнуться, да иш ма яц от этих вещей. Иза научный, ши систематизированный, ши знания ма ю иш уже. Это который уже можно опыт повторить, который можно, эксперимент, который можно повторяется, и получается тот же результат. Значит, это уже научная основа. Геологи, кхиег смежный наук, археологи, палеонтологи, вайн шадерг хууш ма ду, в принципе. Так, хӀокхара хьадуьйцург совершенно кхин кӀур бу. Шатой, хӀинца ваьллича, и Дела вуй хаьа, цхьа книга ю-кх езаш. Книга ю, цхьа книга езаш ю-кх, Ӏарбийн маттахь, седьмом векехь ю-кх аьлла цхьа книга яц. И ца ешахь, хьуна Дела ву хуур долуш дац, представь, и Ӏарбийн маттахь, и книга ца ешахь, хьуна Дела ву вац хуур долуш вац. Ат и еш хӀун ду, хьуна и еш яра аьлла, цига хӀун Дела ву аьлла, керла хӀун хаьа? Делах лаьцна цигахь хӀун ду? Дуьххьара 89-й год дуй, примерно 90-й, 88-й год далахь, цхьа и Къуръан в переводе Крачковского, цхьа юкъадаьлла хӀокху киоскаш чухула массанхьа а цара дӀасакхийсуьйтуш буьйлабелла год ду-кх. Ой, и ша йолу оцу дуьненан хӀара къайленаш, хӀокху дуьненна тӀехь мел долу на все вопросы, все ответы оцу Къуръан чохь ду бохуш хӀума дара-кх вайн, внушать веш дерг вайн, хезаш дерг массо а хенахь. Вайн Къуръан, мы же его, у нас его не было на каждом шагу, да? Алло, дуй ба, Къуръан дӀасакхийдош, ши цхьа пал бар цо, я нах бусурбанах лелош. Так, доцца аьлча, я покупаю этот Коран в киоске, 100 рублей мах бар цуьнан цу хенахь. Ой, дӀадеша волавелла со, хӀинца-м тӀекхаьчнера со, вот теперь хӀинца-м суна карийнера, вот в переводе, хӀинца не обязательно арабский знать, Крачковский гуттар чӀогӀа признать дина ду аьлла. Ой, дӀадеша волавелла со иза, я просто, ну, отложил, снова приступил и так далее, и так далее. Ой, вот последний сурашка, уже ближе, когда подходить начал, да, где-то там 86-я, там 76-я, цхьа суранаш тухуш, где вот начинаются вот это все прелести эти. Вот. Цу тӀе кхаччалц цхьа сплошной абсурд ю иза. Ю, одно и то же, одно и то же. Вот. Мы сказали, мы вам говорили, о лицемеры, а вы не послушали, вы примете боже. Запал бук, короче. Вот. И вот уже так, допустим, вот кого бы ты ни спросил, да, и цхьа и деш ца хуьлуш, и Къуръан деш ца хуьлуш. Они свой какой-то Коран в голове носят. Вот тот самый Коран, о котором они когда-то кто-то слышал. Видите уже? А и переводит, аьлча цаьрга аргумент, тогда они говорят, а, иза-м, короче, чуть ли не там ФСБ-но яздина Къуръан дара, дон цаьрга. Жуьгташа яздина Къуръан ду иза олу цара. Вот ахь хьагайтийша, муьлханиг ду, муьлханиг ду иза. ХӀокху чохь тут же тоже есть люди, которые Ӏарб мотт хаа хууш, и перевод нагахь санна цу тӀехь иштта ду дац аьлла, и хаттар дара-кх сан. Реально иштта, а те, кто не уверовал, будут пить гной, их питьём будет гной и кипяток боху цу тӀехь, иштта ду я дац аьлла. И чӀогӀа любопытно ду-кх суна и хӀума. Крачковскийс-м шен перевод дина хилира, Саблуковс, мила вара, Гулиевс, Пороховс, цара-м шайн цхьа перевод йина хилира. А вот и Ӏарб мотт хуучарна хаа дезара-кх иза, хаа дезаш ду-кх иза. Там так написано или нет? На самом деле, я камбила жим дукха лийча, дукха лийна. Ай, вовшан, массера а дика йоьдала, маш. ХӀинца суна Дела вуй хаьа, цхьа книга еша еш ю-кх ас, представь, цхьа книга яц Ӏарбийн маттахь язйина, седьмой век, я Ӏарбаша язйина Делера йоцург, это арабский шайн мотт, мел долу письменность, мел долу хӀума а долуш, цхьа язйина Делера долу хӀума цхьа хьан до иштта. Цхьа книга и хӀара ба, и книга ца ешехь, Дела ву вац хуур ду. Вай. Тамашийна хӀума ду-кх, ахь хин дийший ахь ора. Цигахь я дуьненах лаьцна, я Делах лаьцна хӀун ду цу тӀехь, Дела хӀун ду, цуьнга хӀинца иштта ву, вуьшта ву, я хӀара бах, важа бах аьлла, хӀун ду цига хӀинца? И ечча Делехь теша, хӀун ду цигахь Аллахехь теша? Ба, цига хӀун ду и ечча? Письменность юкъа ма ца яьлла вайна. Этот Коран ограничивается мировоззрением вот этого вот бедуина. Цуьнан мировоззрение юй, вот этим и ограничивается этот весь Коран. Ну, неужели очевидно, хьагуш хӀума ма ду иза? Седьмой век, седьмой век. Обезьяне хотя бы, макаки интеллект вуй, оцунна даже ган дезаш ду-кх иза, то, что этот Коран ограничивается мировоззрением и вот той ойкуменой, которой вот знал вот этот товарищ. ХӀинца, допустим, и Коран дазош верг Аристотель хиллехьара, это четвёртый век до нашей эры, или Платон хиллехьара, я Сократ хиллехьара, я Птолемей, географ, я вай вуьйцуш волу Эратосфен хиллехьара дарий, цо и ошибкаш далийтур дацара. Цо Эратосфено яздинехьара, цо хӀун эр дара? ХӀара дуьне горга ду шуна аьлла яздина яра цо. Цо нун чӀарий хӀарий бохур дацара цо. Кхетий шу? ХӀунда аьлча Эратосфенна хӀара дуьне горга дуй хууш хилла, цо нун чӀара дӀабоккхур бара эцу юкъера. Дуккха хӀумаш дӀадохур дара. ТӀаккха эцу хене даже против рабства цхьацца нах хилла, церан трудаш ю. Цо, хӀинца, допустим, кхечо и рабство отменить мегаш яц аьлла язйийр яра, ша язъеш хиллехьара. Кхетий шу? Письменность юкъаяьлла дуккха хан яц. А но нахана и книга, письменность юкъаяьлчий бехь книга язвелла ма даций, но нахана Дела вуй а письменность юкъаязъелла, книгаш юкъайовлла вуй хууш хилла. И Делах тешар до цхьа книга юй, цунах тасаделла хила дезаш дац, хӀунда аьлча хьан лелар вахарца и книга ца и юкъаяьллий нах теша а теша бац, са тешар а до цхьа книга ю арабский маттахь яздина седьмой векехь, цунах тасаделла дац сан тешар хила дезаш. Цигахь шен Ӏарбий хӀумаш ду, сан тешар цунах доцуш, со тешаш ву, хӀунда аьлча ойла йо ахь. ХӀара дуьне го хьуна, кхин хӀумаш тӀехь кхуьу хьо. А ахь ма аллара, седьмой век го суна эцу книган юкъехь, седьмой век. Ветеран, ветеран, так, хьажа, 1400 с лишним лет чекхдаьлча, тадиллаг хӀун ду алийша цара, тадиллаг, шу тадинаг хӀун ду, мичахь ю результат вот этой вот. Там же должно было чудо произойти. Церан заявки ладоьгӀча дуй, вот то, как они презентуют эту религию, там же уже полностью шадерг шоколаде хила дезаш ма дара, дарий? А оно-то ведь, ну, никак, да, оно же ещё гораздо хуже дело обстоит. Уьш, во-первых, основной шин теченин бекъабелла уьш. Вовшен и халифаш, первый наш Умар, милар, Хаттаб, и тӀаккха Осман, шаберш, они же друг друга там поубивали, правильно? Ну вот. Так, уйор. И сул тӀаьхьа, да, там церан хьан мел йолуш история. Сплошной. ТӀемаший, раздорший. Церан тадиллаг хӀун ду цо? Бусалба дино церан тадинаг муьлханаг ду? В каком плане? Ни в политическом, ни в социальном аспекте, ни в духовном отношении. Церан тадиллаг хӀун ду цу дино тӀаккха за 1400 лет, когда там вообще-то должно было шадерг мгновенно произойти. И бусалба дин тӀелацар, цуьнан шадерг чётко хилар. Кхин цхьа хӀума дара. ХӀинца и Али вогу вуй кхеран, ву кхеран чӀогӀа дуьнен чохь волуш ялсамане гӀур ву аьлла. МуӀавия халифа хилла, цул тӀаьхьа дин даржа а деш, цул тӀаьхьа дӀавахана кхин церан. Халифат. Хьажал, эцунна дуьхьал тӀом биний цо? Алис, и мила вара? Ас вийца, и цӀе йицъелла-кх суна. Цунца тӀом бина цо, хьажал. Цунца тӀом беш, дин даржош тӀом беш вара, хӀун деш вара? Юха Ӏайша дуй до, пайхамар ву кхеран ву бохуш волу. Цуьнан зудчунца тӀом бина, уьш хӀун къуьйсуш хилла? Дин даржош вара те, хӀун деш вара? Цаьрга дукха мила вара те, ва? ХӀокху Алис эцунца а къийсина. А ваша халифа муха хӀоьттина? Шен йиша Магомедехь ма яра аьлла хӀоьттина ву и. Хьажахь. Магомеде зуда яхчий хӀотта йиш йолуш ву хьо. Важа цуьнан зуда яра аьлла гӀерташ ю. ХӀорш шайн айдаш къуьйсуш, ахь хӀара тем более хӀара айла, дийне волуш, ялсамане воьдуш ву хьан аьлла? Аллах, дийне волуш, и туьйранаш юьйцуш, хӀара нах теша а теша, и туьйранаш латта до, цхьа книгехь тешаш волу стаг вац, цхьа книга яздинера аьлла, адамо яздина йолу книган тӀехь дара бохуш, и книгехь тешаш бу кхорш, хьажахь. И книга ялий, нах тешаш хила ма бу, книга ялий. Яздинарг делар, цхьа хӀума делар иза, цунах, ладно, им дӀатӀелоцур дара вай, а действительно, цхьа даийтан цхьа книга ду, хьовсийша, цу тӀехь цхьа тӀе дӀадеша волавелча, хьо инзаре цецволуш, ма действительно, ма бакъдерг дора, ма дерг дора. Ас боху цундела, хотя бы, хӀинца тахана цхьа ролик ю, первый суре, железо хьахдина сура, цхьа сура ду, оцу чохь первый раз железо хьахдеш ду Къуръан чохь, тӀаккха следующий раз иза цхьана дехьарчу суре чохь хьахдеш ду. И между ними, боху, 1534 аята. Это температура плавления железа. Муха хеташ шуна, оццул иштта чӀогӀа зашифровать дина, закодировать дина бохуш. И шляпнаш ю цара юьйцуш, хетий хьо? Вот. Но я говорю, хорошо, вот формула воды H2O. Вот эта вода состоит, значит, да, из вот этих двух атомов водорода и из одного атома кислорода, аьлла. Чётко, ясно нагахь санна оцу книги чохь яздина хуьларх оцу седьмой веке. Для меня это был бы железобетонный аргумент, допустим. Чётко, ясно. Или ДНК, вот, она из себя представляет вот такую спиральную, такую вот молекула такая в виде двойной спирали. Хотя бы чётко, ясно, цхьа суна, короче говоря, аллегория, ши, цхьа метафораш йоцуш, за тремя, значит, в трёх мраках там плод находится, и вот туда, вот сюда, и каплей, сгусток, и бохуш, и кур боцуш. Это реально хорошо. Где там сказано, сколько, из скольких хромосом, допустим, там, да, вот человеческий геном состоит? Где об этом сказано? Цхьа научный хӀума дац цигахь. Моряш смешиваться ца дой, хӀара хили, важа хили, это всё уже такое антинаучное и такое вот, антинаучное, это такое вообще. Цхьа ма, цхьа дундук яц, цхьа действительно, цхьа ма дешна йоцу, цхьа дундук, цхьа хаза хезна къамелаш дан хӀутту. Учёныш, Къуръан тӀехь. Цигара оцу Къуръан тӀера хаа хӀун, и цу тӀера стартовать дой, цхьа открытие еш йой бохуш, дац цхьа Къуръан тӀехь, цо подсказка йой, цу тӀе яздина долу дела, и цу тӀера дӀабуьллу, цхьа открытие еш йош. Цхьа вообще цкъа книга еш йоцуш волу стаг вац. Цхьа хабарш дийца хӀутту кхунна. Цхьа кхин эхь ца хеташ, дац, цхьа дебил ю. Церан цхьа дийша ма дац, и Къуръан хиъчхьана церан, все книги, ша йолу книгаш цу чохь ду ма боху церан, тӀаккха. Царна оьшуш дац, они себя самыми просвещёнными людьми считают, самыми образованными. И мел долу меттиг Къуръан тӀехь яздина хилча, вай цӀахь цхьа хьафизаш бу бохуш, дагахь ор а хууш болу нах бу-кх вай, цхьа бераш ду-кх, 10 шо кхаьччи хӀара бохуш. И бер дац 10 шо кхаьчча, дагахь ор а хууш хилча, мел Ӏилма долуш хила везаш ву. Представь, и мел долу Къуръан чохь ду, и дагахь хууш ву, мел знание йолуш ву, и мел дебил хуьлу хаьий. И мел дебил, и дагахь ор а хууш ву, мел дебил. А цу и мел учёный хила везаш, и мел долу ма открытие еш Къуръан чохь хилча. И мел долу дагахь ор а и хууш хилча, и мел чӀогӀа учёный хила везаш. А да дебил, и вот хӀара иштта вайх дебилаш еш. ХӀара нах добровольно иштта дебилаш хила лелаш ю-кх. Вайн нохчийн къоман юкъера физик, ядерщик валарна кхоьруш, и ца валийтарна хьама лелош хӀума ду-кх иштта, дерг кхин хӀума дац. Чтобы среди чеченцев не было с мировым именем микробиолога, чтобы не было, чтобы не было физика, математика и так далее, и так далее. Учёные ж буй, чтобы не просто какие-то отдельные это были там, ну, болш ма бай вай, но чтобы у нас не было как таковой научной школы собственной, чтобы не было традиции такой, чтобы не было. И образованный класс юй, и вай ца хилийта деш ду-кх цаьрга. Они просто-напросто вот одну единственную вот структуру из нас сделали, единый вот исламский вот социум такой вот, референтную группу, вовшех ша беш повязанный, связанный, один сгусток, как одна матка ими управляет, этим муравейником, да, вот, всё. И они вот, конечно, им легко. Отметьте, вайна и шай корм подкидывать еш, это сейчас полчаса, и барышем. Потихоньку так они исчезнут, а потом мы это там сметём их, да, этот благословенный край Кавказ будет наш, что и цаьрмица цу Кавказ чохь вайца лелош болу тӀом кхечу гӀуллакхана лелош ма бац, и вай хаза мохк беза царна. На самом деле, цу гӀазкхашна безаш дерг, вай мохк бу царна безаш дерг, Северный Кавказ санна благоприятный латта, территория яц цу дуьнен тӀехь, редко, редко где. В климатическом отношении, природном плане. Шатой ладогӀалвелла цара хӀун дуьйцур ду? А? Иштта, хӀинца бусулба нахе ладогӀалвелла цара хӀун дуьйцур ду? Цхьа Яджудж-Маджудж бу. Цхьа зулкъони ду цара, кхин хӀума цара дийца, кхин хӀума дан ма дац церан. ТӀаккха и Яджудж-Маджудж, и пен разбирать беш бу, и цара и разобрать бой, тӀаккха уьш баьржар бош бу, юха бусулба наха и пен дӀабутт, юха уьш дӀабоьлху бах Яджудж-Маджудж, уьш дӀабоьлхий, Ӏуьйранна хьадогӀур ду вай, тӀаккха йисниг разобрать йийр ю вай пен, тӀаккха бусулба наха и хидри буьйсанна болх а боьлла, юханехьа бо бах и пен. Юха хьабаьхкича юха разбирать деш денош дӀадоьлху бохуш и туьйранаш дуьйцу. Юха важа хуьлу дуьйцу. Маликаш ду цаьрга, маликаш ду цаьрга цига йохуш дерш, и закладывать беш дерг, маликаш ду. Кхечо дуьйцу, нохчийн аудиторина хуьлу и, а вукхо нохчийн аудитори, нохчий ма бай эгӀо беш, вукхо дуьйцу, иштта стаг велча, маликаш барт хаттийначу чохь хиъ Ӏаш хьажа хир ву, алар нохчийн аудиторина дуьйцуш ма дай, ахь кхечарна хьажа мила ву ма ца хаьа. Нах эгӀош, ах, каш чохь хиъ Ӏаш хьажа хир ву бах. Маликаш барт хаттийначу оха хьажа эр ду, хьо лаа деаний, ша барт хаттийна. Хьо дӀагӀо. ХӀара шен мурд ду. Ша лур ду кхунах. Жа. И туьйра деш дуьйцуш, вай халкъана тӀехь деш, и Яджудж, Маджудж. Цхьа тӀеме ваьлла, юха кхин цхьа туьйра хеза суна. Цхьа тӀом бочу хенахь, цхьана ядинарг, цхьа эвлаяъ. Цуьнан цхьа, эхь цхьа костюм санна хӀума яра бах. Цуьнан иштта хьовсал аьлла, цо иштта шен ягӀор дӀатеттара бах, цигахь цуьнан кхозуш герзаш дара бах. ТӀаккха цо и герзаш чу детташ, имам Шемал волчу, и гӀазкхий бойуш бохуш, и цхьа туьйра деш дуьйцуш. Ну, представьте, и нах мел Ӏовдал хи, и дуьйцуш ерг бан дурак, но он работает, и белло. Он за это получает. И Ӏовдал иза и ву, и туьйранаш дуьйцуш. ХӀара цунга ладугӀуш болу нах цхьаммо ца бах, сабар дехьа, ма дийцахь, кхечаьрга а бах, хӀара таг тхуна ма дийцийтахьара аша тхуна, хӀара туьйранаш тхуна ма дийцийтахьара. ХӀара тхуна аша ницкъ шоккха тхо маьждигаш чу далийнаш, хӀокху чу хьадуьйла бохуш. ХӀара маьждигаш динера, хӀокху чу хӀара туьйранаш тхуна ма дийцийтахьара аша. Тхуна цхьа нормальный хӀума дийцахьара, хӀара къам пайда боцуш ма даккха, хӀара дахар долуш, чу садогӀур долуш, кхетам хир болуш хӀумаш дийцахьара тхуна, хӀара туьйранаш ца дуьйцуш ца боху цхьаммо. ФатхӀега а ца олу, ФатхӀис шайн гӀиллакхаш дита, гӀиллакхаш хӀара арий, важий бохучийн цхьабар дехьа накъост. Хьо хӀинца хьавеана ву тхо махкахь, тхайн гӀиллакхашца, гӀуллакхашца Ӏийна ду хьо Ӏарби махкахь, хьан дайша дӀабаханера, церан бехкам бацара, хьо цига Ӏачу хенахь, хӀара тхайн махкахь, тхайн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш елош Ӏийна ду, хӀинца хьа а веана тхоьга дита бах, оха муха дуьту, дӀасацел хьайн бага. Хьо дӀавахчахьана волуш ву. Ца олу баккхий нах, вахта Ӏийна кхерийна. Иштта и туьйранаш ду вайн дуьйцуш, иштта хьадохуш ду вай. ТӀаккха хьо меттах волу. Сабар де, хӀара туьйранаш Ӏойла а ма дац, хьуна новкъа ду хьайн къоман тӀехь уьйр лелош хилча. Ма леладе аьлча, хьо хьайн махках вала веза, или хьо чу вулла, тешнабехк бо я вуьй. Вай нохчий балахьара Ӏедалехь, нохчий бала болуш балахьара, нохчалла юьйцуш волу стаг цӀера вала везар вацара. ХӀунда аьлча нохчашна юкъехь арш хьоькхур дацара, хӀокхара бусулба нах санна урс хьокхур дуй, хьо мича ву бохуш. ХӀан-хӀа, хир дацара, нохчашна юкъехь шайн меттигаш дӀа а нисйина. Вай къийса хӀума хир дацара. Вай цӀахь берш нохчий бац, бусулба нах бу Ӏедалехь. Бусулба динехь мича ду мел долу ма. Шатой, суна хьо тахана бен хезна а вац, чӀогӀа хазахета хьо вевзина а. Хаза хӀумаш дийцира ахь тахана. Дала дукха вахавойла хьо, Дала Ӏалашвойла. Со хезаш юй? Хезаш ю. Я думала, звук ушёл. Хезаш вара со, дӀаенера сан микрофон. Дела реза хуьлда. Дела реза. Хьуна хила Дела реза. Ӏадика хуьлда массеран. Ӏадика далийла. И ваша ИбрахӀим мича ву хӀара, миччахь бу уьш? ИбрахӀим, это письменный. Ой, письменный чохь вара иза. Цу чохь ву цхьаъ Къуръан бохуш, иман дилийта гӀерташ нахе. Да, не, шаьш цхьа хӀума бохуш вацара иза. Иза цуьнан вега шен. Болтать дан веана кхуза. Хьан чу веана. Чохь хилларш баруш-м чу веана кхуза. Распоряжаться деш. Хьо вист ма хила, хьо вист хила, ахь куьг айбе, ахь ког айбе бохуш. Ӏийса, хьо муха ву, марша вогӀийла? Маршалла хуьлда, дика ву, дика ву. Чуьра араваьллий хьо, хӀинца ойла еш вуй хьо? Хьо диача хӀунда ца вогӀу, как раз хьуна для тебя яра хьуна цигахь лекция хир ю хьуна. Дера, суна Дела ву вац хаьа. Цхьа Ӏарбоша язйина цхьа книга еша езаш хилла-кх, цхьа книган тӀе хилла-кх и Дела ву вац. И ца хилахь, ву вац хуур ду, дуй? Тамашийна хӀума дуй? Цхьа книга, шу книга юй? Яц тхан, цхьа книга а яц. Ца яйтина тхуна Дала. Шех лаьцна хӀумма ца дийцина цо. Тхоь зударий, бераш хьийзаде ца аьлла. Нахана тӀелеташ бахамаш хьабаха ца баьхкина тхоь. Цо оьмаш ца даийтина тхуна. Шуна даийтина шу книган дуй? Ду. Тхуна оьмаш цо ца даийтина-кх. Дика ду-кх тхо цунна и ца даийтина, и книга йоцуш. Тха яц тхуна книгаш ца яйтина. Письменность юкъаяьлла дукха хан яц. 5-6 тысяч лет назад. А Дела письменность юкъаяьлли, Дела вуй хаьа, цхьа письменность, цхьа йозанаш оьшуш дац, цхьа язъяздина дуй, цхьа куьйгаца яздина йоза дац оьшуш. Дела вуй хаьа. Цхьа а мотт бац оьшуш, Ӏарбойн мотт ца оьшу. Дела вуй хаьа, Ӏарбойн мотт бацахьара хӀун дира, вац ца хууш Ӏийр дара вай. Ӏарбаш бен ца хиъ те Дела вац? И вац хаьа, Ӏарбийн мотт бу те Ӏамо безаш берг, бац иза. Цхьа а книга оьшуш яц Дела вац хаьа. Тем более цу тӀехь болу гӀурт беш дуй, и гӀурт беш хуур ду кхунна и Делера доций. И книга ешахь Делах теша, Аллахех тешар хир ду, и книга ешахь до тӀулг буй, и теша а теша, эхь тӀулгана вахьтеӀа волу, цунах теша волу, книга йоьшу цо, а, олу, хӀара ца ешаш бу вахьтеӀаш, а, олу, ахь и тӀулгана вахьтеӀа волу. А Делах тешаш верг тӀулгана вахьтеӀа веш вац Ӏарбийн махка вирзина. Европе веача а тӀехь Ӏарбийн махка вирзина тӀулгана вахьтеӀаш. И ду-кх и книга еш, и хуьлу-кх цунна. Делах теша книга еш оьшуш дац. Ветеран, ден хаар Дела вуй. И Ӏарбо хӀокху дуьнен тӀе бовли хаар, лела хаар, говраш хоьхкуш лелаш бара вай варида, Дала вуй хууш. Далан шукар, Далан доӀанаш деш. ХӀокхара дуьйцу-кх, шена Ӏибадат дан кхоьллина бохуш. ХӀинца дукха хан яц-кх. Даже 20 векехь ду Индонези островаш тӀехь цхьа письменность йоцуш, каннибализм йоцуш, Ӏаш нах хилла. Цхьа а книга еш а бац уьш, цхьа а хӀума дац. Уьш Ӏибадат деш дара. Ас боху, динозавраш хилла те, мел йома кхоьллина аьлла. ЧӀара а кхоьллина, мел йома шена Ӏибадат дан кхоьллина бохуш. Цуьнан хӀун потребность ю, мел йома кхоьлла а кхоьллина? ВахьтеӀийта, бац иза. ХӀокхеран туьйранаш дуй? Туьйранашех тешар ву кхо и книга ешча. Это седьмой век, дикие арабы. Это не Римская империя, не Греция просвещённая. Кхетий шу? Ас боху, Эратосфенца яздинехь, эцу Къуръан тӀехь, цо яздинехь, дуьне горга ду аьлла яздина хир дара-кх цунна. Цо доказать де, хӀунда аьлча ша иштта эксперимент дина хӀокхахь, иштта хьажа а хьаьжна. Цо даже окружность яздина-кх хӀокхахь, нун чӀара буй, хӀара дуй, мутный источник ю бохуш дац. Вай эхь ма дуй. И хӀумаш юха ши оправдывать дан гӀерташ, и мутный источник иштта аьллий, вуьшта аьллий, цхьа туьйранаш а дуьйцуш дац. Конечно, вам уже в 21 веке приходится оправдываться. ХӀунда аьлча, но 10 векехь эцу хенахь дацара ца хаьара. ХӀунда аьлча даже христиан церковь ву эцу хенахь горга дац бохуш хилла. 15, 16, 17 векехь багош хилла нах. То Джордано Бруно муха ван, 1600 годехь вагийна-кх цаьрга. Кхетий шу? Но они сегодня, тахана, уже керста нахана хаа ма горга дуй, а хотя церковь ву багош хилла. Инквизицино Испанехь йолу, Европе инквизицино мел дукха нах багийна. Цхьа жима хӀума хилчий до, ведма юй, хӀара дуй, важа дуй бохуш, цхьа цумаш мел дукха нах до тахана багош ма бац цара. А хӀорш тахана арш хьекхаерташ бу. Те поняли, они, дӀа ма бойла средневековье, тёмные века ушли. Эца керста нах тахана бага ма ца бо шайн нах шаьш хьалха багийнарш буй. А хӀорш кхин хийцабала гӀерташ бац, хӀорш тахана арш хьекхаерташ, тахана дин даржа ду бохуш шаьш. А Европа просвещённая, уже дӀа ма бойла цу ма тӀера, хьалха лелийнарш шаьш нийса ца лелийний ма хиъ цара, шаьш багийнарш, кхин хӀумаш лелийнарш нийса ца лелийний кхета а кхетта метта ма баьхкира. ХӀунда аьлча дуьне горга дуй хиъ, кхин хӀумаш гина, рабство дӀаяьккхина. Хотя в Европе раньше рабство было, но Ӏарбаш тахана магош ю, бусалба динехь тахана магош ю рабство. А керста цара мага ца до тахана, керста шайн зар, юбаш одобрять ца деш, шайн хийца а белла, и бехаш бу. ХӀокхара урс хьакха а магадо, кхин дӀа дин даржо гӀерташ, миллионашкахь нах байа гӀерташ бу, рабство кхеран мегаш ю, хӀара нах оправдывать деш Ӏаш бу. Цхьа а хийца ца делла, седьмого века не ушли. ХӀунда аьлча писали дикие арабы. Хьо жима, хьо 21 векехь жима, хьайн ойла е, церан ойлан тӀера отвечать деш хила везаш ма ву хьо. Дебил, кхин хӀун эр ду? Ветеран, и мах беллачу нахана балха вахча рабство хуьлу тӀаккха? Ара? Ахча деллачу нахана болх ца бо, масала, Кибашкрут воьду нахана ахча делча. ХӀунда ю хьан ницкъ шу ма цо деш дац, хьайн мах бецина хьо реза волу хьоьду-кх, мах бецина хьо реза волуш. Хьанал къахьегар ду-кх и. Но рабство кхин хӀума ма ду. Хьан маьршо, хьан мел долу-м хьан а доккхуш. Хьан мел долу-м хьоьгара хьайоккхуш, хьан бакъонаш ба иза. ХӀетахь, хӀара хьайн балхо хӀун ду, вай дуьне болх беш Ӏаш дац цхьана заводе йоьдий, мичча йоьдий, нахана кибичка йоьттина, хьайн хьанал къахьоьгуш ву-кх хьо. Эца юкъадохуш хӀума ма даций иза. Хьан бакъонна тӀе гӀерташ стаг ма ваций цигахь. Хьуна цо ахча ма ду луш, хьо цунна бесплатно юттуш вац. Хьуна цо делла долу ахчанах хене волуш ву. Цо цхьа хӀума а дина даьккхина дуй ахча. Цо кхечанхьа даьккхина иза. Аса магийнарг иман дац те аьлла бара. Суна ца хаьа суна. Хаьа суна. Но эца кинчкан тӀехь дерг и Дела хилар, и дин кинчкан тасаделла далахь, и тиша хьал дуй ма хаьа суна. ХӀара дуьне мел долу ма, кхара дуьйцуш йолу ворхӀ стигал мел долумаш цхьа кинчкехь тасаделла далахь, дац? Цхьа кинчкан связанный дуй, Ӏарбийн маттах цхьа яздина, цхьа акха седьмом векехь яздина. И седьмом век тӀекхачалца и цхьа туьйранаш дуьйцу кхара. Дин хӀума книган связанный хуьлуш ма дац. Дуьне, Дела, цхьа серьёзно думаш ма ду. Цу тӀехь цхьа серьёзно дум ма дац. Цхьа и еша еш теша аьлла. Шайн арабский история, арабский история. Шайн Ӏарбой, шайна хууш дерг бен дуй, шайн гонахьа чохь дерг бен кхин хӀума дац. Цхьа кхин хӀума описать ца дина цара. Кхин дуккха къаьмнаш ма ду, дуккха хӀумаш ма ду, материкаш ю, дуккха хӀумаш ду кхуьнан. Цхьа научный явление, цхьа хӀума описать дина яц цигахь. Нун чӀари, хӀари важа волуш цхьа туьйранаш дуй. И еш яра аьлла теша хӀума суна-м ца го. Ну, Аллахах тешар ву ешча, Делах теша хӀума ца го-кх суна цигахь. Ва Дела эццал упростить вина, пайда боцчу а ваьккхина, эццал сотни миллиардов галактикаш ю. ХӀокху латта тӀе вахьа вуьш, хьала вуьш лелаш ву-кх и Дела, кхин хӀума а доцуш. Представьте, мел ларт доцу, мел ларт боцу кхетам бу. Ему делать нечего, латта бен гуш дац цунна. Мича метте кхаччалц хьавогӀу и, мичахьал хьавогӀу, муьлхачу галактикера вогӀу и. ЦӀа вахьа веш аса бацара, дуьне даима цхьана меттехь дуьне Ӏажа ю-кх вайна, цӀа вахьа вас хьалавала йиш йолуш ма вац, цундела хӀокху Ӏаш хуьлу, жима хан яьлча хӀокху хуьлу. Цхьа кхеташ волу стаг и туьйранах тешар ма вац. Цундела вай хӀара кхета а кхетта, хӀара къам ца хилийта, вайна и маьждигаш, и хьуьжарш просто деш ма яц. Ас эца хьуьжарехь волчийн, вай со цӀахь волчийн бохуш дара ас, хӀаьта кхераме дара, хӀунда аьлча эца адаман юкъехь хьуьжарш просто деш яц шуна. ХӀинца и вай юьртахь болу, ладугӀуш болу нахана хаьа ас и дийцина, хьуьжарш вайн просто деш яц шуна. ХӀара малоше бераш хьуьжаре баьхна ву-кх со цӀахь волуш. ХӀара вайн специально еш ю шуна, ас цӀахь дийцина хӀума ду-кх и. И дийца кхераме дуй ма хаьа вай. И-м дийцар бахьана долуш, сайн балхахь мел долу-м вухуш лелла ву-кх со цӀахь. И динца дӀа ца вигна-кх со цаьрга. ХӀинца-м дӀавуьгур ву-кх со аьлла, уже ах цӀера ваьлла ву-кх со, и Украинехь тӀом бу, уже и Украина йийца волавелча. Цига ваханиг, мел верг вахкавелла стаг ву шуна, эца веллачун тезет агӀор вац со бохуш, иштта и лечкъа а ца деш, араваьлла и дуьйцуш, хӀинца-м тӀаьхьалера хӀинца-хӀинца дӀавуьгу аьлла, велла, цӀера ца ваха, дӀавуьгур ма ву со аьлла. Вен ца вехь чувуллур, туьрмачу хан яккха суна ца лаьа, хӀунда аьлча цхьа ах шо даьккхина ас, и хаьа суна. Валар волуьйту туьрмачу вахана, хьо чу валлий кхара дӀавигча хьийзавар ву. Со маьрша ойла йолуш волу, со маьрша, са санна маьрша ойла йолуш волу дерг цӀера вала веза ву-кх. ХӀунда аьлча вай цӀахь долу-м нохчий карах доцу дела. Нохчий карах доцу, нохчий бала боцучеран, нохчий бала болуш болу нах бу, церан карах хӀума доцу дела. Нохчий къоман бала болуш нехан хӀума доцу дела, цӀера вала веза ву. Кхетий шу? Вайн гуш ма ду вай, Ӏовдал нах ма дац, вай использовать деш, вай къоман тӀехь лелош дерг. И тӀемца а гина вайна. Нохчий байчи эца и бусулба бу боху, я иза ялсамане гӀур бу, ша шахид хилла, шар хилла, вай нахам, шайн нах ларбеш, цхьа Ӏамаш дой. Къа ца хетара кхара нах белчи. Зударий бераш а иштта до, Далла дукха беза, Дала шен дукха везарг дӀавуьгу. Шен дӀабигга цо, Делан хьеший хилла уьш бохуш. И цхьа хабарш яц цхьа, и дуьйцуш берш муьлш бохуш, иштта цхьа коьрта хӀума доцуш, цхьа бала боцуш нах. Оцу туьйранашка ладугӀуш муха Ӏийр ву? Вайна-м хьекъал долу нахе ладогӀа лаьий, хьекъал долу нахе цхьа къа а хьегна шайн коьртана цхьа деша а деш, цхьа хӀума а хахуш, Ӏилма долу нахе ладоьгӀча, аккха хьуна а хьан хийцам, хӀокху нахе ладоьгӀча, хӀун хир ду, ойла еш шаьш? Сюридик Хел, позвольте обсудить тему про промывание мозгов. Я уже неделю ношу в себе это и лопну, если не это, не поговорю. Насчёт того, что вот несчастные, бедные, им промыли мозги, и поэтому они такие зазомбированные. Вот я не верю вот в это промывание мозгов. Человек, если не на одной волне с этой идеей, ему никогда никто не промоет мозги. мозги. Вот приведём пример. Вот Япония, да? У японцев они купаются два раза в день. После каждого принятия приёма пищи моют зубы. В интерьере мебель, всё-таки полупустые комнаты. Нет громоздкой мебели. Ихней национальной пищи отсутствие глютена, лактозы, брезгливость к татуировкам. Всё вот это, да? Это всё то, что я принимаю, это то, что я на одной волне. Вот в Японии мне бы промыли бы мозги в два счёта, потому что мне нравится это, то, что их, вот то, чем они занимаются, их быт меня привлекает, он меня соблазняет. Поэтому японцы бы мне промыли. А вот в арабских странах, например, я жила, я вообще сама по себе очень стеснительная, чӀогӀа гӀиллакх долуш ю со. Но когда я там жила, я превратилась в агрессивную, злую, ошпаренную крысу. Почему? Потому что их быт мне не подходил. Это морально-физические грязнули, которые, даже если он искупанный, у него такая аура, как будто он не искупанный. И вот ихнюю шикарную кухню я даже ненавидела, пока я жила там. У них очень богатая, вкусная еда, но я видеть её не могла, потому что я была не в своей среде, эта среда меня, это не моя была среда. И вот они не могли мне промыть мозги, потому что я не на одной волне с ними. Но, правда говоря, меня ещё предупредили, что на территории арабских стран нельзя употреблять мясо, потому что всё мясо содержит человеческое ДНК, они подвергаются ежедневному насилию. Но это уже другая история. Я их не осуждаю. Кто-то любит женщин, кто-то барашков. Это не моё дело. Но дело в том, что я хотела что сказать, что я не верю в вот это промывание мозгов. Вот у меня недавно был конфликт, ну, не конфликт, подкололи меня, что это несчастные люди, им промыли мозги. И вот я хотела бы сказать, если он меня сейчас слышит, я не верю, это неправда. Со еле, баркал. Жители Иордании, которые там родились. А вот наши вот эти вот, как я, которые вышли там замуж и жили, я же их видела, я знала 15, и все 15 были облачены чупа-чупсами. Я 16-я была не облачена. И вот они все их 15 не уважали, а мне они, знаешь, какие комплименты делали? А, и тера яц дегӀаснарчарах, лела хууш ю, а хӀорш цхьа миска бу. Понимаешь? И вот я смотрела на них и думала, бедные, цхьа мареш далхьара ма мегар бацара. А они жили хуже меня в 300 раз. Я-то там шиковала, а вот эти действительно ползали. И вот думаешь, что за это ползание, что ты так цепляешь, что... И вот, ну, вот так вот. Цига дӀабаханарш, для них это была диковинка в это время. Цхьа вай цӀа лелийна а доцуш, что-то новое такое. Хуьлий? Диковинку. Диковинка в чём? Ей запрещают быть женщиной, это диковинка? Кутаться, одеть белый платок, цхьа новое что-то было такое. Поэтому, наверное. И правильно они их называли мискумш. Заза, истхуш дац, цхьа дара ас. ХӀинца вайна и подменять дар дуй, мел долу ма. ХӀинца вай тӀом, первый тӀом болчу хенахь, нохчийн къоман маьршо аьлла. Маршо я Ӏажал, цхьа джихад дина, цхьа дуьйцу, маршо я Ӏажал. Нохчий маршо. Тем более Конституци тӀехь къастийна светское государство. Цхьа шариат дац, хьуна подменить ду кхаьра. И нохчий къомаш тӀехь подменаш еш, тешнабехкаш беш хьабохуш. ТӀаккха кхара олу, вайна хӀара вай бусулба долу дела хьийзош. АхӀа, вай хасхаш бусулба ду хӀара даим дац. Вай маршонна гӀиртина дела даима. Вай дин даржо гӀиртина дац, цхьа хӀума дац. ХӀокхара бусулба долу дела, бусулба нах ца беза бохуш дац. Иштта хӀумаш подменять деш вай. ТӀаккха Дала юха кхин тӀе хӀун олу, Дала испытание еш. Испытание еш ю вайн, Дала еш, АллахӀа еш испытание еш ю вайн. Вай иштта хьовсуш, тӀаккха испытание еш шена дукха безачарна, эцу испытаниех чекхбовлий, иштта цхьа ялсамани бу. И молланаш, и туьйранаш юьйцуш, а халкъ бала хьоьгуш ду. Вай гӀазкхаш маршонна гӀиртина дела дайина ду. Кхетий шу? Бусулба ду аьлла дайина дац, тахана бусулба ду-кх вай чохь. Ӏаддуьтуш ма ду вай, маьждигаш ду вай дина. Значит, бусулба ду аьлла ма ца дина вай. А маршо мичахь, маршо яц тахана. Зато бусулба-м ду. Ахча а ло вайна, маьждигаш до, мел долу ма ду-кх бусулба. Бусулбанца ца хилла дуьйла гӀазкхийн тӀом, ца хилла. Бусулба дин ду-кх тахана. Кхара шаьш бахкийташ 500 маьждиг ду, хьуьжарш мел ю, гӀазкхаш дойтуш ду-кх и. Бусулба нахаца ца хилла церан тӀом. Нохчашца, нохчийн къоман маршоца бара и тӀом. ХӀокхара хӀумаш подменять деш вайна, хӀара и туьйранаш а дуьйцуш. Кхетий шу, хӀара хӀумаш ду вай тӀехь лелош. Тахана шаьш сравнить деш бусулба динца дера бац гӀазкхий. Бусулба, мусульманский мир массаьрца гӀазкхаш гергарло долуш ю-кх. Дера ю-кх. Нохчаша тӀом бочу хенахь цхьаммо бусулба пачхьалкхо вайх дош ца аьлла, наоборот. И Саддам Хьусайн, Египет, Сири, мел ю пачхьалкх. И Турци, меллиг эца гӀазкхашкара хилла бу-кх царна гӀо деш, мел царна оьшург деш. Нохчашка дош ца аьлла бац уьш. Наоборот, цаьргахьара. А тӀом беш берг нохчийн къам ма дара, цхьа а бусулба пачхьалкхо гӀо ца деш, цхьа а пачхьалкхо гӀо ца деш, ваьш тӀом бина къам ма дара вай. ХӀокхара хӀун ду? Юха подменить ду-кх. Конституци, шолгӀа тӀом подменить бу, джихад до юханехь, юханехь коча а булли вайн тӀом бац, уже джихад деш ду-кх вай. Маршо яьккхина, маршо оьшуш аьлла, хӀинца кхидӀа джихад. Ветеран. Ветеран. А дагадогӀу хьуна тохара дийцина, вот так же и расскажи, как вот создавались, ахь чӀогӀа хаза дийцира-кх, как создавались эти джамааты, как вам внушали, что у вас какой-то джихад бохуш. Дага ца догӀу хьуна, ахь ма хаза дийцира. Я вот тогда это услышала впервые, как они всё это подсунули вам. ТӀоме арабевлла на защиту, защитники Родины, коренные аборигенаш бу, шайн цӀено защитить дан арабевлла. И как вам эту подмену делали, ты лучше расскажи. Сина цӀера ду кхунна. Со хӀинца со табийца волчун со просто ваьлла ма ваций. ДӀавала веза. И туьйранаш дуй до, вуьшшам Ӏад Ӏаш бара хӀара цхьа чуьра бойла дуй вайн, цхьа чул ялхий, цхьа туьйранаш дуьйцуш болу нах бац, цхьа чуьра бойла. Хьо вижа гӀатта а ца юьтуш, хьо буьйсанна вижанчений тӀехь дӀа а ца буьйш, и АллахӀ бохуш цхьа туьйранаш школехь дешна а боцуш болу нах. Цхьа шинна хӀуманна и чуьра яьлла йолу муьй бале цаьршинна лерг хӀума а тоьхна, иштта ара а тоьхна шинне, Ӏад Ӏахьара шу. Шу шен тӀемало а вацара, тӀом бан араяьлла хӀума а ян лууш яцара шу, Ӏад Ӏахьара. Ӏад битахьара хӀара юккъехь, цхьа а реза а вацара цара. Эцу хенахь дуьйна, иштта эцу юккъехь и хӀара хӀумаш дуьйцуш болу нахана реза а ца хилла. И идеологи, пропаганда, и туьйранаш дуй цара, до того и цхьа Ӏовдал и туьйранаш дуьйцуш. Школехь дешна а воцуш волу стаг вац, цхьа высоких материях дийца волавелча муха хир. Эцу хенахь дуьйна да хьавена. Цигахь и подменять деш, и жамаӀаташ, и хатабер, и мел йолу хӀара нохчийн къоман маршо подменить дира вайна. И чу тоьттуш ахча дара, эцу хатабаьрга массаьрга ахчанаш цара иштта и подменять деш, вай нохчийн къоман маршо юй, вай бина болу эзаршкахь белла болу нах бац, подменить дира вайна, джихадом заменили. Кхеташ, иштта вайн тешнабехкаш беш дац. АллахӀ дуьхьа беш буй, вай АллахӀан дуьхьа бан оьшуш дац, АллахӀан хӀума оьшуш дац. Цо шен лахь просто раз аьлла, и сурт хийца йиш йолуш стаг вуй. Цуьнан дуьхьа ахьий, асий бан оьшуш дац, цуьнан закон дӀадахийти, схьадахийти. Я тем более и закон цуьнан дӀадахьийта луш дац. Шен эшаш цо раз аьлла сацор ву, и гӀазкхий сацор ву, милли сацор ву, галактикаш сацор ю. АллахӀ дуьхьа беш, аша и хӀумаш хабарш юьйцуш, къам кӀел кхуьйсуш. И хабарш юьйцуш. Бале а бовлу и нах. Тахана а и дуьйцуш. Аша дан хӀу хӀара къоман тӀехь, хӀара къам Ӏадда а дити царна дӀа а гӀой дийцара. ХӀара къоман цӀий Ӏенош ма даржаний аша и хӀумаш. Ай, меллиг дӀахьаьжча, йохкийла боьха хӀума яц. Хьанал-хьарам ца къасталуш. Сом лахь хӀу дийр долуш. Оцу лелийнарг и дош, нах и дош, вас баа и нохчийн пачхьалкх къахьийгира-кх цара. Вайна хаа ма хаьа, первый тӀом баьлча. Именно нохчийн маьрша пачхьалкх ца кхоллийта гӀиртинарш и нах ма бу. Действительно, и Масхадовга Ӏедал ца хӀоттадойтуш, и мел йолу, и внешний силаш майра управлять деш еш, и пачхьалкх ца кхоллийта гӀерташ дац. Внешние силы цаьрга, царна адамаш и дийчий, нохчийн цӀе бехъелчий, хӀуъа хилчий, чу ядерный бомба тоьхчий, церан бала бац эцне. ХӀунда аьлча они уьш нохчий бац церца, у них свои интересы. А вай нохчий ма ду, вай ма ду вай хӀума чекхдаккха дезаш дерш, вай хӀуманна бала хила безаш берш, цхьа Хаттаб я Хьаким я Якъуб я Абу Валид я хӀара Багауддин Дагест и ма, я Фатхи вац хила везаш. Иране, чи Иордане Ӏийний хьо, церан законаш мега, цига Ӏад Ӏа везаш вара хьо, Фатхи. Тхуна хьан а веана, тхан законаш хийца ца гӀерташ нохчий. Хьуна Ӏарбинаш мега, цига Ӏад Ӏа везаш. Шу тхунах чу а яьккхина, тхуна цхьа сингаттам баьлча, мел вега воьхча, махка болча, вахь таӀийнача хьан а даьхкина, хӀокху моментехь, хӀокху халкъана тӀехь хӀуъу далур ма ду тхоь аьлла, иштта хьан даьхкина, шу хьалха чу дуьтур долуш дацара цига, дита а ца дитинера. Первый тӀом боьдуча тӀом беш берш муьлш бара? Простой нах бара. Цо Хаттаби жамаӀат яра. Кхин цхьа исламский батальон аьлла, Абдул-Малик вара, мила вара церий, иштта цхьа хӀума яра, иштта цхьа. ХӀокхара кхоьллина дуй цхьа, уьш дукха бацара шуна. Хаттабица дукха нах бацара шуна. Дала шуна ган ма гина уьш. 200 стаг вацара шуна Хаттабица. 150 вацара шуна. Дукха берш ах нохчий бара, вуьш Ӏарбой, до, черкеши, карачаевцы, суьйли, разный бара шуна. 150 стаг вацара шуна. ХӀетий шу? А тӀом дӀабаьлча эзаршкахь гӀовш нах бац. Толам баьхна шу и биргача кхолла а кхуьуш муха нах и дош, но хьадоуьйтуш ахчанца Нохчийчохь полигон йина цара. Нохчийчу полигон йира вайн тӀом баккха юханехь. И лагерь шумша просто кхоьллина яцара. Надо, нужна была война новая. Только в Чечне. И цхьаммо нохча боцург, нохча ца лаьцнера и тӀом хӀара вайн юкъера хӀара дундукаш. Кочабеллара. Цхьаммо къомо тӀелоцур долу ма да, я Масхадовс ца лаьцнера, нохча тӀелаьцна ма дацара. А хӀорш до Сиржолахь гӀовш етталуш хӀара хӀумаш ю, Ӏарбаш кечбеш бара и нах, представь, Ӏарбаш. Нохчашка кечбалур ма бари, вайн тӀемало. Ӏарбаш хӀунда кечбеш бу вай? ХӀунда аьлча питана даккха, зулам даккха. Иштта питана чу дера кху. ХӀара нах бац цара нохчий бу бохуш, и церан и мажош йина, и дикарш ю царах тера. Ю, иштта хӀара адаман чу ца, ну, Ӏедална го-кх, гӀазкхашна а го, ха-ха, эс дина йолу хӀара дебилаш управлять дийр ю вай. Кадыровга программа ло-кх, давай. Хьуьжарш ел, хӀара де, важа де, чу са ца дай. И он будет стараться, конечно, царна хӀун ду. Иштта дебил мас управлять дан кхин атта ма ду. Хьекъал долу нах управлять дан ма ца ло, шен ойла еш. А дебилаш ю до, цхьа молла ваха хайна. И мел атта управлять ду. Церан ойла е йиш ма яц. Цхьа вопрос задать де йиш яц молле, сомневаться, иштта ма ду, эццахь иштта ма ду аьлла. Никто не имеет права. Алалахь, вопрос задать де. А иштта быдло мас йина-кх вай. Вели со. Куьйгаш айдина Ӏаш бу-кх, диканиг дахьаш баьккхина те, ладугӀуьйтуш. Тина, хьадийца, хӀун дохьуш даьхкина? Дела реза хуьлда, ветеран. Дала хьо саннарш эша ма бойла вайна. Хила суна цхьа хӀума хаьа, и книга а ца еанехь, Магомеде, хьо дуьнен тахана Дела ву вац хуур долуш ца хилла-кх, представьте. Цхьа вообще дин духкуш хилла, лела а ца хууш. Дела ву вац ца хууш, лелар болуш хилла-кх нах. Эца Магомеде Ӏарбий маттахь цхьа книга еана ца хилла яра дац, представьте. Адаман вообще Дела ву вац цхьа хӀума хаа а ца хууш дуй. Иштта лелар болуш хилла-кх нах. Цхьа книган тӀехь хилла, иштта Дела ву вац хуур долуш, цхьа Ӏарбаш книга а еана седьмой векехь дац. И ца хиллехь, представьте, хӀун хир долуш хилла дуьненна? Ветеран, и главное, откровение от Бога какое принёс. Шайн нана маре ма йига. Это же вообще ужас какой-то. Шайн нана маре ма йига аьлла, откровение цигахь божественное, невероятное, которое даже животные знают. Допустим, хьажал, хӀинца и Къуръан и ца хиллехь, Ӏарбий махка вахьта еаш хир дацара, и Всевышний возмущается. ХӀорш Ӏарбий махка а бирзина, вахьта еаш бац шена. Ша хӀокхаьрга Ӏарбий махка а бир вахьта аьлла шена, дера ца аьлла-кх. Ӏарбийн махка а вирзина, Далла вахтехьа хӀун оьшуш ду? Ӏарбийн махка а вирзина. Вахтехьа, тем более цига а вирзина. Что там, а? Цига хӀун ду? А, цхьа езметкаш яц, дуьне цхьаъ ду. Езметкаш, святых мест нету. Камней нету святых, тӀулгаш, езметкаш, иблис бохуш, цига а вирзина, иблисан тӀулгаш детташ, сказки арабские. До Америке Ӏачун индейцашна, нохчашна это не нужно, Ӏарбийн махкара иблис, церан обрядаш, арабский обряд, видите? Ветеран, со реза вац ахь дуьйцучунна. Цхьа дезнаг, диканаг вай лоьраш делахь, нохчийн гӀиллакх ду-кх, деза а ду, дика а ду, адамалла йолуш а ду. Ас дика дийцар вистхила. Аса-м суна вайн нохчийн гӀиллакх, оьзда хилар, лерам вайна юкъахь долу хӀуманаш дика хета боху, кхин цул дика хӀума Дала ца дайна. Цундела и книга ца еанехь, Ӏарбашна и книга ца еанехь, хӀинца нохчашна Дела ву, вац хуур дацара, представьте, вообще представление Дала кхоьллина, ца кхоьллина цхьа а хаа ца хууш, цхьа Ӏийр долуш хилла-кх вай. И муха ву, Ӏарбийн мотт беза буй, и ялсамани муха хир ю, цхьа дац, и туьйранаш дуй, тӀаккха цу тӀехь и мутный источник, Ӏайшат, мел йолу шайн арабский историяш дӀаяздина цигахь, хуур долуш ца хилла-кх вай, и книга ца хилла. Аса боху, ветеран, хӀинца хӀара вай кхетам бац, вай гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла, воккха даг ларар, вай дед домаш, хӀунда аьлча баккхий нах дӀалуш меттиг яц вай. Оха дуьнен чохь массо а хӀуманна юкъе Ӏабиллича и кхетам, цул а диканиг карор дарий вайна? И вай и гӀиллакхаш, гӀуллакхаш Делера ма дай, Делера ца хилча, уьш хуьлийла ма дац, и дац хӀинца. Иза ма ду Делера. Ӏарбойн гӀиллакхаш, ну, конечно, церан АллахӀ, но вай гӀиллакхаш Делера ду. АллахӀера вай хуьлийла дац, цундела и АллахӀера хилча, вай уьш лелор дара, уьш доцу дела, Делера доцу дела, АллахӀера долу дела, вай ца леладо-кх уьш, вай гӀиллакхаш Делера долу. Ткъа АллахӀера дерш Ӏарбойн гӀиллакхаш ду. ТӀаккха уьш вай ца леладо. ХӀунда аьлча вай гӀиллакхаш гӀоле ду. Ца леладо-кх вай, гуш ду-кх вай. Вай сравнивать, вай уьш санна ледар делахьара, тӀаккха вайна мегар дара, царел оьшуш делахьара, вай ледар делахьара, тӀаккха, конечно, хӀара хӀумаш нормально ду эр дара вай. Но вайна хӀун го, со своей высоты мы видим, вай гӀиллакхаш ца дохку, и Делера хуьлур доций го, хӀунда аьлча лакхара ваха хьоьжуш ма дай вай цаьрга хьайча. Ас олу-кх, цхьа нохчи вуй нормально волу, нохчех тера, Ӏаьржа юкъехь, цхьа 100 Ӏарбо юкъахь нормально нохчи вуй цхьа хьахаьттича, цунах тера 100 стаг Ӏарбо юкъахь нохчи санна Ӏарбо карор вац-кх. Европехь я Ӏарбийн махка вахча бан ма бац уьш. Хьуна ца гура-кх хьо, цхьа хьо санна стаг ца каро-кх хьо, кхеран гӀиллакхаш, гӀуллакхаш гуш ю-кх хьо, мел боьха лелош ю. Цхьа хӀума ца хаьа кхарна, хӀинца со волу лагерехь бай, ва цецволу-кх, мел боьха Ӏаш. ТӀаккха и хьуна а ма хьакхало, цхьанах чу воьду хьо, до того боьха. Мел юм забить дина ю. Мусорш чу кхиссина, и краник забить дина хуьлу, важа хӀума забить дина ю. Цхьа боьха лелош, хаьа ца хаьа кхарна. Шайн кадалам хьуна а, суна а еттар яра кхара, хӀуъу дийр дара кхара. Дер дара-кх, хӀуъу дийр дара-кх кхара. Аса, ветеран, ас боху, кхин долу къаьмнаш ду, и Ӏарбой бац ас буьйцу. Церан диканиг хьаэца реза ву-кх со. Довзий хьуна, ала хьайна довзахь. Диканиг вай хьаэца, вайна хир ду кхин дика, вай-м реза ду, хьайна диканиг хьаэца реза ду дера. Кароьцург ду. Церан хӀун дика хир ду? Да, но ас папуасы оьцур ду вай. Диканиг дала хьаэца. Вай хӀума ца бах. Но церан хӀун ду ца хаьа суна, церан дика суна Ӏарбой, цхьа а дика хӀума-м ца го суна. ГӀиллакхаш ду-кх вай дуьйцуш дерш. ХӀун гӀиллакх ду церан дика ду аьлла? Церан гӀиллакхаш перечислить де, хӀара гӀиллакх церан дика ду аьлла, хьаэца гӀиллакх хаьий вайна? Цхьа Ӏарбой гӀиллакх дуй? И дин ду-кх иза, значит. И динехь эца Ӏарбой гӀиллакх ду-кх. Эца Ӏарбой гӀиллакхехь хьаэца, нохчаша хьаэца хӀума хаьий шуна? Дуй цхьа а эца Ӏарбой гӀиллакх, дуй цхьа? Хьожа ю-кх. ХӀума ца ло. Они платят налоги, они сагӀина бедным не помогают. Вот в чём разница. Мы даём сагӀина, а они привыкли отбирать, поэтому это закат олу, налоги. Дуй до, Магомед, Заза, и Магомеда луш дела долу сагӀа дуй цо лу аьлла долу. И вай, и цо хӀун сагӀа луш хилла хьал цу тӀера дӀадоладелла ма дай цо бах. Магомеда луш хилла долу сагӀа дуй, ша къа а хьегна, ша хьегна долу къа дуй, цхьа къа а хьегна, хьанал къа а хьегна, цо сагӀа делла а дац, цо хьанал къа хьегна а дац. Датар сагӀа, он разделял между своими бандитами награбленное имущество. Цо хӀун дина, сом долчунна тӀе а вахана иза. И шен цхьа, шен аьтто безаш хилла стаг ву, шен дегӀан хӀума дуй, хьалха даьккхина лелла стаг ву, зударшца, бахамца, хӀуманца, шен цхьа принцип йоцуш хилла стаг ву. Принцип йолу стага и цо лелийна хӀумаш лелор дац. ХӀетте до, 30 шо герга богу санна, бераш зудчунна тӀе а вахана, принцип йолу стаг лелор дац. Юха жима берана тӀе гӀерта цхьаьна лелор дац. Нах хьийзош, бухкуш, цӀий Ӏенош, принципаш йолу стаг вац, и беспринципный стаг ву. ТӀаккха цо и доькъуш долу сагӀа хьанна доькъуш хилла? Шен нахана, шен гонахьа болчаьрга. Нехан хӀума хьа а йоккхий, как говорится, справедливо распределить чужое награбленное. Распределение, справедливо, нехан хӀума ю, нехан хьа а яьккхина, уьш байа а байна, хьийза а бина, уьш цхьа хӀума а ца юьтуш хьа а яьккхина, нийсо еш ву-кх хьо. Хьайн нахана дац хьан йоькъуш. Ма сагӀа а ду, ма Нахана ца йоькъу, нах масал леш. Шайн граница гуш ю. АллахӀа иштта, АллахӀа аьлла, Дала иштта сагӀа даккха аьлла, хьан яккха и боьха хӀумаш яц, суна а ца еза, Магомед. И до хӀумаш яц, и ертар тӀе а летта, уьш цхьа бале, суна а езаш яц, кхоллам кхоьллинера ас уьш, уьш байи дӀа а бахи, хьайн цаьргара мел хӀума хьан яккха, хьайн дӀахе а аьлла. Мел боьха хӀумаш ю хаьий, Магомед, доккха юьртана тӀе а летта, хьан яккха дац. Заза, хезий? Хезий, Дуда? Дера ю хезаш. Вся хезий. Хьажа хӀинца, вай мехкарий, зударий бац хӀинца, божарийгахь диллича. Шуьгахь дерг дукха ду. Тхан да а, нана а леладо аша, тхан йиша-ваша а леладо аша, тхуна дола а девлла, цӀар а девлла. Тхуна чӀогӀа дика хета-кх шу, зударий, иштта тхоьх ца товш, тхо божарех ца товш, шуна хӀума а дуй, дӀадаккха дезаш оха я кхечаьргара хьаэца дезаш, тхо зуда йолу де хоьтту ас хьуна, дика го хир ду-кх я. Вай нохчийн гӀиллакхаш дуй, цаьрга хьаьжча, цхьа хӀума дац хӀокху дуьнен тӀехь нахегара хьаэца, уггар дика нахегара хьаэца дисина хӀума дац, это в нас. Это наши предки нашли, отшлифовали веками и передали нам. У нас нету ничего, даже у самых лучших людей, европейцаш мел дика нах бу, цаьргара хьаэца хӀума дац, уже дукха вайгахь и. ХӀа, Заза, хьан нийса ца кхетам, ахь дуьйцург гӀиллакх ду, ас бохург-м шу собар кхачар, тхан дега-ненга шу хьовсар, тӀаккха йишиг-вешиг хьовсуш шу тхан, тӀаккха дуккха халланг ду-кх аша тӀелаьцнарг. Иштта хӀинца аша санна тӀе а лаьцна оха хӀинца шу сторона хьо йолу агӀо стунцхой эр ду-кх тӀаккха, сов лелош я ца лелош, хьаэца дезаш цхьа хӀума а дуй, и аьлла боху ас. Кхетарий хьо хӀинца? ХӀан-хӀа, ца кхийтий. Что-то я это не понимаю. А хьаьнгара хьаэца дезаш? Кхин цкъа ала. И вай чу дуьйцу, йоӀ жима йолуш хенахь, кхуьуш хенахь, цунга и ца дуьйцу. Это её атмосфера. Цунна шен нана гуш хуьлу, нанас цунна денана лелош хуьлу. Шен маьрйижарий цӀе кхобу, шен маьрйижарий гӀиллакх хӀотто, марваша чу виъча гӀиллакх хӀотто. Цхьа видно же бывает, девочка это всё видит и в этом растёт, ей ничего рассказывать не надо. Шен нанас чу виъначун хьалха яа хӀума юьллуш го, цо гӀо до нанна. Иштта дӀадоьдуш ду-кх и. Цунна хьан яздина а дац. Беро ахь аьлларг хьа а ма ца лоцу, хьо шена гуш дерг бен ма ца до цо. И ахь тхоьга дуьйцуш ду, и тхуна чӀогӀа товш ду, и аша тӀелаьцнарг доккха хӀума ду, атта нехан кхечу къаьмнашка, зударшка лелор долуш хӀума а дац и. Аса-м тхоьга хьан дилча шуна ца товш я оха дан дезаш, Иштта цхьа хӀума гой хьуна тхоьгахь? Го. Го. Шайн зударий, не накрывайте их этими чёрными покрывалами. Оставьте их быть чеченками. У нас очень много инструментов в нашей национальной, генетической национальной черте. ЧӀогӀа, чӀогӀа инструмент ю шуна. Нохчийн Ӏедалехь кхиъна йоӀ юй, без вот этих покрываний, и цаца кӀелхьаръяьлла котам санна юха яд ца ядийта. Девочка должна расти в мире. Цундела и зудабераш дӀа ма хьулде. И хаза нохчий оьзда вай, мы знаем, как моя дочь должна выглядеть, я знаю, нохчий кӀантан, чтобы не к чему было придраться. Ас сайн йоӀана чу дуьллу и. А хьо ца вуьйцу ас хӀинца и дӀахьулбеш болу зударий буй, вежарий, майрачо, дасси. И чӀогӀа боьха хета-кх суна. Вот эту ревность какую-то придумали, чтобы ревновал он, цхьа недоверие, шайн марвашига хьажа а йиш яц. ХӀинца майра чуьра араваьлча, на заработки поедет цӀинда. Марваш ма вуьсу шайн несиг хьажа, за всей семьёй, за сёстрами, за снохами, цхьа юккъахь и марзо дӀа ма яккха боху. Гергало ма дохаде, тегри ма бу и гергало дохош, шаьш цхьа святой хӀума до бохуш. ТӀаккха хӀинца оцу вай Нойцо лелош болчу некъан реза юй хьо хӀинца? Кхетий ас хӀун бу, хьан цӀийндаш шайн цӀерачаьрца лелош долу гӀиллакх, дерг, царна оьшучу хенахь хилар. Масане ду уьш, шорта ду-кх уьш, вайн нохчий ду-кх, вайн дойуш ду-кх уьш. Бехк ма билла шу дашо вала. Халиф ву йохчо. Вац. ИбрахӀима вац. ИбрахӀим что, ци вай хуьлу, письменный чат чу ма бу-кх. И чу веана хилла ши артист вацара, иш баьхкина цига. Карани важа мила вара кхин цхьаъ. Ӏале, хӀинца цхьа хӀума хьоьжуш вара со, и цхьа хьалха, цхьа шина дов даьлча, цхьа дукха нах, цхьа картина ду-кх цигахь, юкъехь зудчо коьртара йолакх юкъе кхаьчча. ИбрахӀим, собар де, Делахь, собар де, чу нахе цхьа хӀума хатта валар со, хьан Делахь, собар де. Хьа ма хатта, хьо дӀасае а хьайн мусор. ДӀаяьлла вообще. Ма вагӀийта, ма вагӀийта. А, вообще, хьажал, и хӀума ю, и чу яьлла, и йиста ца гӀо лохчу, вообще. А, къурд аьлла, хаза, дӀаяьлла, хьо дӀасацал. ДӀаяьлла. Хьо чани хача тур ю, ала ма, ала век ма века. Бехк ма биллаш. ИбрахӀим, халиф ву йохчо, ИбрахӀим, хьо, и цхьа тумсой видео ярх, и зияш дода дези, короче, ша власть дӀахӀоттийча, сан чӀичӀ бу бохуш, сан шок йойуш цо. И видео еза суна. Халифе ю свежий, хӀинца свежий дина а долу цу къана. Мичахь ю, мичахь ву халиф? Вац кху чохь ваций? Кху чохь хьагуш вац. Цуьнгахь свежий ю, хӀинца тӀехь юха, хӀинца тӀехь юха а дина вац. Всё, всё, бехк ма билла, дика ду шайн дистхула, хьан дика ю. ИбрахӀим, хьадис дац, хӀинца хьажалахь. Ас боху ду, хьадис пайхамар, алейхиссалату вассалам, шегара простой дина къамел дац. Хьадис Жабраил, алейхиссаламс, пайхамарига дӀаала, де аьлла динарг ду. А пайхамара шегара простой къамел нахана дӀа простой къамел дина вац, хутба а даже, ша дӀаволучу хенахь. Ахь дуьйцу дерг, ахь хӀинца дуьйцу дерг къудси хьадис ду. Хьажал, ас боху, ас боху. Дала аьлла бохуш билгалдаьккхинарг дуй? Не, ас боху, кху ду хьажалахь. Например, хилийта дика ду хьадис, суннат хуьлуьйтур вай. И суннат хьуна фарз дац иза, например. Ахьма, шичи, мехчи, изи, важи аьлла. Хьажалахь. Со хеза? ХӀа, хеза шуна. Со хеза? ХӀа, прерывать ца деш, тӀаккха объяснить дай. Дала аьлларг дуй, хӀинца пайхамаро хьадисехь олий, Дала бохура аьлла. Цунах къудси хьадис олу. То есть это как, къудси хьадис, Иза как бы Дала аьлларг санна передать деш, иза Дала бохург. Ас цундела, не, хьадис аль-къудси дийша, кхета цхьа болчу. ЛадогӀа, ладогӀа, пророко лелийна долу хӀуманаш дац. Иза ша хьадисаш ду. То есть цо просто лелийнарг дуй, иза передавать дой, масала, Анас вуй, цо, короче, цунна гина, или Абу Мила, мила, юха ала. Анас. ХӀун ю бара цуьнан цӀе? Анас. Анас. Анус ма бу а? Анас боху цо. Цунна ца бу, Анус ца бу а? Анас боху, Анас ала. Анас, Анас, Анас ала, иштта Анас ю цуьнан цӀе. Анус. Ӏарбой цӀераш ю суна, интересно яц. Хьажа. Анус я хьуна, хӀуьлу буха волу, хӀуьлу нарт ву а, цӀе ву хьуна Анус. Алла, собар де, и дӀаваккха цу чуьра, грубить ца деш. Хьажа, да, Алла Ӏалаш войла, Дала Ӏалаш войла. Дала меттавала войла. Хьажа, ахь и дуьйцуш долу, и хӀун яра сан иза, и хьадисаш дац, просто пророко динарг, даже пророко дина а доцуш, Ибн Маймуна вуй, цо аьлларг, цо обезьянашна тӀе тӀулгаш дечу хенахь, иза а даже пророк цу юкъахь воцуш, иза а даже Бухари хьадис ду сахьихь. Но пророк юкъахь волу хӀума иза 100%, иза суннат ду. Ибрахим, Единственное, цо подчеркнуть динарг дуй, хӀара суна бен дац шуна аьлла. Масала, 12 Дела йиш хилар зарас. Иза хӀара суна бен дац шуна аьлла. Подчеркнуть динарг. Цуьнан зударий, и, уйо, бусалба нехан нана валош бу, те царна кхечанхьа маре бан мегаш а ца хилла. Не, не, со аьлла гӀертарг хӀун ду, и кхидӀа мел дерг сунна ду, цо мел лелийна. И цунна уггар, ну, сунна хӀун ду хаа ма хаьа хьуна, Ха, аса. Не, суннат аьлла долу хӀуманна, он цхьа и аьллачу, васа пайхамар, алейхиссалату вассалам, маьждиган ламаз дан чу воьдучу хенахь, пайхамар шен кога мача хьаэцна йистехь яхча, тӀаьхьа бохуш болу асхьабаша, уьш йистехь яха бабача, пайхамар дуьхьал аша хӀун ду аьлла, ахь диннарг до шаьш аьлла. Пайхамар аьлла, Жабраил, алейхиссалам, шена цу тӀехь нажас ду аьлла хаам бина, ша цундела яхкинера ша. Мача царна деш ма хилий цу хенахь, хьан хаьа хьуна. Цуьнан бух бала бела, цуьнан бух бала бела. Со гал ца ваьлла, я Муслим, Бухари чохь хила дезаш дона иза, ас суна иза, ас ма аллара. Цуьнан бух ца хуьлу, Не, не, аса бохург, ас бохург, сахих хьадис, ламаз тӀехь лаьтташ волуш, хаам бина бу-кх. Ламаз чу воьдуш хаам бина бац. Ламаз тӀехь лаьтташ болуш, цо когара мача, цо сандалеш хьаяхча, именно сандалеш аьлла хьахийна ду цигахь, хьаяхча, тӀеяьлча, хьаяхча, ламаз дӀадерзинчул тӀаьхьа хӀунда дира аьлла хаьттича, цо дуьхьал жоп делла. Я чуьра, ладогӀа цара, Ибрахим, ладогӀа цара. Я бухара иза, и незаконнорождённый ара ца ваккхий, тхо дӀавоьду чуьра. Я хьо къоталгӀина ма ара ца яхка, тхо дӀадоьлху. И ара, и хӀокху чохь уьш хир бац аьлла, чу веана хӀокху чу дац къамел дан. Хьанна саго кху чохь къамел деш ца хилча, вай къамел. Ас хьо цундела бу, и ахь, и оцу, и хьо буха йолу, и хьо и нарт яц, и ара ца йолий, тхо дӀадоьлху. Кху чохь гӀаьсхи ФСБшникаш ма юй, чу ма ду. Алла ва Ӏалаш войла. Да, меттавала войла. И хӀума араяьккха чуьра. Ваша, хьажа. Оцу сага, оцу, хьаверза, хьаверза. Оцу сагана хьан луъа кӀал, ну, дени нани тӀе ма кхийда, церан ден нонан дар хьуна ца хаьа. Де, къотӀаллина ме бош ма дийца, ваша. Алла дуьхьа, Алла дуьхьа. Хьажал, хьажал, и дац, и сунна дуй, и, во-первых, кузнеш вообще маьждиг чохь хилла дац, цунна и къамел ду, гӀум и цо хенахь вообще. Цхьа кузнеш. Асам, Ибрахим. Хьоьга аса дӀа ма боху, арахь ламаз деш болуш, арахь ламаз деш болуш хила ду иза. Маьждиг стаг тиллуш хуьлу, ас боху, арахь ламаз деш болуш. Суна чу Пророк куй, цо дина долу хӀуманаш дуй, цо хьадисехь вайна хьакхечна долу хӀуманаш дуй, хьадисехь. ХӀума вайна хьакхечна долу хӀума просто так чӀог бехк ма била, ма дера алар. Ну, иштта чӀог дойуш хьакхечна ма дац уьш вайга, испокон веков хьадеана. То есть этот хадис должен тебе какую-то мораль передать, понимаешь? Посыл ю. Да, да. Азла, Ибрахим, из глубины веков хьайохуш посыл ю. Цу посыло хьоьга 30 чем-то хьадисехь хьабохуш хилча, иза шо кхечира йоӀ. Церан чохь прям, короче, и болх а бинера, 6 шо кхаьчча, иза яла инера. Я играла в игрушки, мои подруги пришли ко мне, мы вместе играли в игрушки, бохуша. И хьоьга хьадуьйцуш хилча, ты, и сунна ма ду иза. Это сунна. Ахь бохучунах со кхета, хьажна, ахь бохучунах со кхета, вай агӀо дуьсча, ахь бохучунах со кхета. Ну, ас бохург хӀун ду хьажалахь, 6 шо кхаьчча мехӀар олу цунах. Например, кхин къаьмнаш вай дац, кхин къаьмнаш ду, кхин къаьмнашкахьа, например, со гал ца валлехьа, азербайджанцы ду моьттуш ву со иза. Харц ма хуьлийла сан, просто суна тӀе цӀе кхолла ца лаьа, азербайджанцы дара аьлла деш ду-кх аса, со гал ца валлехь. Церан муха Ӏадат ду хьуна аьлча, я кхин къам хила мегаш а ду, ну, суна точно дага ца догӀу, цундела харц хилахь къинтӀера довла. Церан муха ду, ши бер дуьнен чу даьллий, шина накъостий ши бер, йоӀ кӀант. Представьте, уьш аган чохь боллушехьа, цара никехь деш ду-кх цара. Никехь деш, хӀун боху ду, мехӀар дӀалуш ю-кх цара, хьажалахь. Иза проблема яц. Иза проблема яц. Иза цара, они делают им помолвку, Ибрахим. Ибрахим. Со кхидӀа беша бист хилийтар бара, просто хӀара вай са хиллалц дӀагӀур ду, просто сан цхьана хӀуманна объяснить дан гӀерташ вара. ХӀинца цара и аган чохь доллушехьа мехӀар до царна. Типа, хӀун ю, гӀовши, мах, там мах дӀа а лой, хӀун ю, церан, например, хьакхочур вай 15 шо кхаьчча, 19 шо кхаьчча аьлла, цара совершеннолетний ма кхаьчча гӀовши, кхин свадьба хир ю олий. Тахана ас бохург хӀун ду, АллахӀ Дала ваийтина волу пайхамара, АллахӀ Дала ваийтина волу пайхамар ву, и деш долу хӀума АллахӀана дуьхьал а ваьлла, АллахӀа ца магадеш долу хӀума цуьнан дан, цо дийр дац боху ас цуьнга, АллахӀа дойтур дац, дича а даже Муса, Ӏалайхиссаламана, ша ма-аллара, хьо мила вара шен метта, оцу зудчу, и зуда хьайна хьалхара эккхий аьлла-кх цо, и бер де а дийна, зина а дина, дуьнен чу а даьлла, бер де а дийна, еана йолу зудчунна ма-аллара. Цо цунна а хаам бийр бара, цо магор дацара боху ас. Ну, ас бохург хӀун ду, и цунна хӀунда магийна, и цунна мегаш хӀунда хилла хьовса деза вай боху ас. И вайна хууш ца хилча, вай Ӏадатехь, вай нохчалла хӀуманца вай и дуьсча, вайна страшно хӀума ду и. Цунах со кхета ахь бохучунах. Ну, тахана вай и дин Ӏама а дина, тахана наха футбол ловза ма Ӏамадара, компьютер ма Ӏамаяра, инженеро шен болх ма Ӏамабара, строитело шен болх ма Ӏамабара, вай и дин Ӏама а дина, и хӀунда ду ца хиъча, вай иштта эццехь дарий, хӀинца ас санна суна точно дага ца догӀий, ах нийсий, ах харций къамел хуьлу вай цунах боху ас. Цундела и Ӏамадан дезаш уггар хьалха со а ву, тахана и иштта хӀунда ду и аьлла, и уже шайтӀа ду шен болх беш, хьо дин чуьра араваккха, хьо хӀаллакво, вай цӀийца къарийна аьлла шайтӀа дуй хьадийцан, цо вайца хӀун болх бо хьадийцан, вай боьхалчу муха дуьгу хьадийцан. И ду ас бохург, ас кхин хӀума ца боху. Сан понимание ма вуй вообще. Ас и бусалба дин полностью даг чу хьалаьцна, ас и леладеш вайна, полностью сайн. Муха эр ду, цхьа иштта мара а доьлла. Сан цунна кхетам муха бу, суна хьадуьйцуш дерг хӀун ду? Миска саган аьтто бар, цуьнан сагӀа там хӀума беллар, хӀума ца лачкъаяр, боккхачунца лерам хилар, жимачунца къинхетам бар, меха хӀума ца лачкъаяр, маларах ца веттал, нахаца ца лелар. То есть и ценносташ цу тӀехь хьавогӀуш ма ву со, ас цундела полный хьалаьцна, иштта сайн чудоьллина иза дац. ТӀаккха со цу тӀехь хьавогӀуш ву, сан пониманиехь Дала ваийтина волу стаг и муха хила везаш ву. ХӀинца тахана со ву, 45 шо ду-кх сан. Я себе это как представлял, и сегодня тем более представляю. Цхьа хенара ву. Хьажалахь, со Дала ваийтина саг ву-кх, масала. Как я это могу представить? Суна 100% ялсамани чохь ша йолу ништякиш, гӀазкхашна ден, цара олу иштта. Ша йолу и кайф, короче, цу чохь хьалуш ю суна. Точно хууш ду суна. ХӀунда аьлча связи а ваьлла, АллахӀ вуй хаьа суна. Цо связи а ваьлла, и шадерг хьалуш ду суна. Оха дуьнен чохь иштта вехаш ву со, нахе посыл ша дага дита а дитина, и нахе и посыл дӀакхайкхо дезаш ву со. Сайн шадолу хӀума дӀа кхоьссина дӀа а дахийтина, дуьне дуй, дуьне ду. Вообще юххе дуьтуш вац со. Кхета? Моя концентрация на то, чтобы передать божественный вот этот посыл человечеству, чтобы и адам нийса новкъа даккха. Вот иза ю сан цель, кхета, я миссия ву со. И вот в таком моём понимании дедушка, пророк, он вот такой. А тут соьга хӀун баха, тут что происходит? Кхузахь цуьнан зуда еллачул тӀаьхьа он начинает на своей двоюродной сестре жениться, на 9-летней жениться, шен, фу яр са иза, короче, ши наложница ю цуьнан, 13 зуда ю цуьнан. Алло, 29-й, со иштта ца кхета цунах. Я не могу это понять. Вай кхузахь Делан миссия дӀакхачош ду, я нормально, короче. Я понимаю, короче, цхьа зуда хьан дӀаелча, цхьа зуда яьлли, хьайн чохь гӀуллакх дан, уже воккха саг ву, кхин а ду, короче, и карах ца долу, там, миъунаш кечча, и палки бай. Ахьа цунна дола до, юха цо иштта кхача боккхий до, иштта. Это понятно, иштта. Даже и не это до конца понятно, хӀунда аьлча хьо пророк хилча, хьуна иштта там гергара нах, зударий а бу, шорта любой, ахьа ваха а вахана цуьнца постельный режим хьал ца латийча, любой хьайн чохь гӀуллакх дийр долуш, хьуна вошалла дийр долуш, как пророку тебе, как дедушке пророку будет относиться. Тем более ребёнок 9-летний, ас сайн понимание ю, ас вообще охренеть до оцунна. 9-летний бер, со цунна цхьа хӀума Ӏамо гӀерташ валахь, я цхьа бусалба дин хьеха гӀерташ валахь, обязательно цунна тӀехула вала везаш ву, бехк ма биллаш, ма дара алар, да? Вообще дебильно хӀума ма ду иза. Пророк как может себе позволять, который в раю ша йолу ништяк уже кийча ю хьуна хӀокху кхузахь цхьа 9 шо кхаьчча гий, 13 зудий за ночь. Алло, собар де, цхьа жимма юха а оза, сконцентрироваться а дай, Аллах бохучун тӀехь. И дӀакхача и нахана, наоборот, хьайгара и дӀагайта хьо, кӀезиг хӀума хьуна мегаш ду и, я хӀума тӀехь хьера ма вала. Зударшна тӀехь хьера ма вала. Кегий берашна тӀехула тӀегӀерташ, хьайн шичан тӀегӀерташ, вешех йисина йоӀан тӀегӀерташ. Вешех бац, кӀантах йисина йоӀан тӀегӀерташ. Цуьнан кӀант вац, вообще, хьажал, со 1000 процентов со ца теша иштта пророках. Аса Дела ваийтина, Дела ваийтина волу саг ву, и сан понимание. Цо никогда в жизни 9 шо кхаьчча зуда аьлла яц цо. Цо никогда в жизни нахана, короче, шун йиъ бен яц, шун ас 13 аьлла ю, эр а дац цо. Никогда в жизни. Шена процент, хӀунда аьлла проценты вам, это столько-то процентов мне, и ещё там сколько, 5 процентов Аллаху бохуш. И хӀума цо дуьйцур дац. Сан понимание, пророк. Иза минимальное, полностью на минималках. Ша долу хӀума дӀа а тесна кху дуьнен чуьра. Полностью Аллах Дала ма баххара шега, оха гайти тӀуга а бихкина. Шена ца йиъна, шена юххерчунна дӀалуш, гӀо зуда йоцуш лелаш волу миска Абу Хурайра вац. ТӀаьхьара, хӀунда аьлла, и бехке меттиг хадам дӀаяккхи ша аьлча, и дӀаяккхар гӀоли ду хьуна аьлла дац. Представь, 13 зуда шена дӀа а ерзина, хотя бы шен накъостан цхьаъ нисъян магар ма дуй, бисмилла. Субахьа, со пророк иза ва, ас къобалдина долу бусалба дин иза дац. И со вообще никогда, со никогда в жизни, со оцу тӀехь вай джихад долуша, со стигахь сан хилла болу накъостий дӀа мел кхевнарш, никогда в жизни цара къобалдина пророк вац хьуна иза, я аса вина пророк вац иза къобал. Иштта цхьа хӀума ала, Ибрахим. Цхьа хӀума ала. Ахь хьайн понятишкахь дерг кхета со ахь муха боху. Тахана Аллахах тешаш ву хьо, вуй? Аллахах тешаш ву хьо, цо даийтина Къуръанах тешаш вуй хьо? Цо даийтина Къуръанах аса боху 80 процентов ву со. Дика, 88, принимаю всё, что противоречит, всё, что так, противоречит моей природе. Так, 80 процентов хьо тешаш хилча, ши аят, примерно, хӀинца цхьаъ, хӀинца гал ца ваьлла боху: «أطيعوا الله وأطيعوا الرسول», аьлла ду-кх, Аллахьний, цуьнан пайхамарний муьтӀахь хилалахь аьлла. И цхьа аят ду. ШолгӀа долу аят, аша оцу Къуръан чуьра Аллахь Дела цхьана аятана, цхьа аятана аша и дац, я аша къобал ца дахь, шу кафирш ду аьлла аят ду, например. Кефирш. Кефирш ду шу аьлла. Кефирш дац, кафир ду, перепутать ма. ТӀаккха хьо 80 процент хьо цунах теша хьан вариант яц. ХӀунда аьлча оцу шина аято, не, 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 со бадар, не, не, хьажалахь, хьан муха хуьлий, цхьана аяти тӀехь Аллахьний, пайхамарний муьтӀахь хилалаш аьлла хилча, вукху аят тӀехь, Къуръан чуьра долу цхьана аятана, и аят къобал ца динарг кафир ву бохуш хилча. Вот, ас бохург хӀун ду, оцу ахь дуьйцуш долу 80 процент яц, И 80% вайна хьахьехнарг мила ву? Пайхамар вуй. Вайна цунах перевод ламаз муха дан деза, шарӀан закон дерг, ну, общий хьалаьцча боху ас. И ахь юьйцу 80% вайна хьаделларг пайхамар, алейхиссалату вассалам. И Къуръан пайхамарна охьадоьссина ду, пайхамаро шен багаца хьааьлла ду, асхьабаша дӀаяздина ду. ТӀаккха ахь вообще къобал веш волчо пайхамаро охьадоссина долу Къуръан чуьра 80% бен къобал деш вац хьо, цигахь вообще тати гот ю, я пайхамар къобал веш вац боху ахь хьо хӀинца юха 80% бен Къуръан къобал деш вац боху. Ас къобал веш волу пайхамар мила ву хаьий, суна вийцина пайхамар вуй, полностью харцчун дуьхьал волуш, шен къоман, шен нехан бала тӀебеача, цигахь гӀазоте ара волуш, но мискачун гӀуллакхе хьош, воккхавер волуш, и пайхамар ас къобал веш ву по сегодняшний день полностью. Но хӀара бича бац Ӏарбоша, хӀунда аьлча коренными зубами хьалаьцна хьо хьайн дайшех воккхавеш вала. Цхьа хӀунда аьлча, лайш лелабан йиш хиларе, просто ойла е, хьайн дай, ну, представь, как может пророк от Бога лайш волуш. Просто представить де хьайн. Дела да, ас тамам, Ибрахим, ас представить, да? Ас даже, ас представить муха до хаьий, Ибрахим. Любой пайхамаро дина долу хӀума, и пайхамар хилар ас къобал веш ву, и Къуръан ас къобал деш ду, Аллахь а, аса Аллахь цхьаъ хилар къобал деш ву, цхьа а цуьнан накъост а воцуш. Хьажал, собар де, я Аллах де, собар де. Цхьа минута хьажал. Ас и муха ло, пайхамарига, пайхамаро цхьаъ диний, например, то бахьана цхьа стаг коьртах тӀулг тоьхний, аса цунна цхьа бахьана ду боху. И бахьана суна тахана хьакхаьчча ца хиларх, ас тӀаьхьа а ваьлла, и бахьана хӀун ду цо, и хӀунда тоьхна, ас ца лех дера, и ца лех дера, и ца лех дера. Не, и ца лех дера. Иза дуьйцуш ма ву со хьоьга, и ша даг дуй, Ибрахим, со цӀа валийта, Ибрахим, Ибрахим, со цӀа валийта. Ибрахим, и даже ас пайхамаре 17 зуда хилар, цо дукхах болчун тӀе йиъан тӀе зуда охьаялийра хилара, и ша долу хӀума а, и пайхамаро, ас пайхамаро и диний, ас и къобал до, ас и къобал до, хӀунда до ас и къобал хьуна аьлча, и пайхамаро иза. Ца до, ца до и ас, къобал. Не, ахь ца боху ас, ахь ца боху ас, ас боху ас. Ахь ца до, ахь ца до, ахь хӀинца айхьа ма бан, иза шо кхаьчча, хьайн чу йо. Не, ас хьоьга, ас са ягӀита, ца ягӀита, сан выбор ма ю и. Со обязательно ма вац и дӀаяла. Ну, и ма ду, ахь къобал ца до иза, цундела ахь ца йохуьйту иза. Хьажал, брат, суннат дуй. Цу хӀуманца иман дилларе, ас хьоьга хьалха дуьххьара элира. Оцу хӀуманца иман дилларе, и хӀума даре, ши хӀума ду элира ас хьоьга. Ахь иман, собар де, собар де. Ахь иман дуьйлуш делахь, и къобал дина тӀе ма лоций, ахь просто бла-бла-бла аьлла, да? Цуьнца, например, Оха сайн ца лаахь, цкъа зуда ца яла бакъо ю сан. Хаза, сайн ца лаахь, цкъа зуда ца яла бакъо ю сан. По сунне яла еш ву. Ну, сайн ца лаахь, ца ялича, къа ма дац. Ну, суна къа ма дац, дуй? Къа дац иза, но и ша и факт зуда ялар, и факт къобал еш вуй. И зуда ялар факт къобал еш вуй. Ас ялий боху хьоьга хьала, а, да, ас къобал ду. Но ас и ца ялахь, и шо кхаьчча йолу бер, 53 шо кхаьчча, ягӀийтар къобал деш вуй. Но ас къобал до-кх, ас хьоьга хьайн лаахь, чуьра хьайн мел йолу тӀехьа дӀаяхийта бу, ас. Ахь лай, короче, лелор къобал дой. Лай лелор и хӀун боху ду ахь? Ну, да. А, лай лацар боху я? ТӀом лоцу, тӀом лоцу. А, ой, не то что. Лай лелор къобал дой. А, до? И лай, и лай вац. Ца дохера, хӀун дийца, нохчи ма. Хьан цӀе, сабар де, хьан цӀе нохчи цӀе ма яц, Ибрахим, нохчи цӀе ма яц, хьан хӀунда телан хьайна? Может, цуьнан ник хӀара. Савни, Сан цӀе нохчи яц, сан цӀе до древний хьайохуш цӀе. Делар хьайохуш цӀе ю, сабар де, не, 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 сабар де, сабар де. Пайхамар цӀе ю хьан цӀе. Нет, нет, ага. Ас хьуна жоп ладувал, ладувал, ас хьуна жоп делар. Аса и шадерг къобал до. ХӀинца ахь соь мел кхочуш дерг дуй? Тема тӀера дӀа ма вадалахь, ма вай и дӀа, хьан вай и дӀа. Собар дел, кхуза юкъе ма кхийсо. Хьазрал, хьо тема тӀера хьоьга ах сахьт ма вай и дӀа. ХӀокху чат чохь къамел дан ца лууш верг, хӀокху чат чохь къамел дан ца лууш верг, оцу чат чуьра дӀа эр валиш. Хьажал, Ибрахим, ас ахь мел боху дуй, ахь мел дуьйцург дуй, ас къобал до боху ас хьоьга. Ас хӀоранна хӀаъ ца боху. Ас къобал до шадерг. Муха ца до, ас дӀа ма боху хьоьга. Ас зуда яло йиш юй, сайн ца лаахь ца яло йиш юй сан. Собар де, сайн ца лаахь ца яло йиш юй сан боху ас хьоьга, зуда примерно. Ахь ю боху. Ӏелам таг вуй, Ӏелам таг вуй, цуьнан къамел ладогӀал ахь, ахь къаьсттина ду иза. Цо дика дац боху, цо ялае боху. Цо дика дац ца боху, цо хӀун боху ладогӀал ахь. Ас ма доьгӀна, цундела боху ас хьоьга. Бусалба стаг тӀаьхье хила еза, аша зуда ялае боху цо. Но суна ладогӀа. Хьан Ӏадат ахь шарӀал хьалха даьхчи, и бохург ду хьуна, Далла дика ца хиъна, тхан Ӏадатана дика хиъна. Цундела Ӏадат оха хьалха доккху. ТӀаккха и Ӏадат вай Дела ву. И Ӏадат вай Дела хуьлу. Хьо суна контекст хӀума ду хӀитта, контекст ду видео, ахь хьаяьккхина. Вообще вай дуьйцуш долу хӀуманна близко юххе догӀуш дац. Хаза йо, ахь дуьйцуш долу хӀуманна близко догӀуш дац. Ас боху хьоьга, да, ас хьоьга боху, ладогӀа, ладогӀа, ас хьоьга боху. Ахь мел хаьттина долуш долу хӀуманна, ас хьоьга хӀаъ аьлла къобал до боху ас хьоьга. Но суна АллахӀ харжам белла боху ас хьоьга, юха тӀаккха сайн лаахь де, сайн ца лаахь ма де аьлла. Хьажал, хьажал, фард дин дуй суна и, ас деш дуй, дац и дац. Тысяча раз кху чохь параллель яьлла, ахь къобал деш дац АллахӀа боху, ас ду боху. Нет, хӀинца ас со хьуна къарлур вац хьуна, ас со хьуна юхавер вац хьуна, ас хьоьга ду боху, ахь дац боху. Цхьа тема дӀакъовлийта, со шуьга дукха ладоьгӀуш ма ву. ДӀа ма къовлина хьан тема, вообще. Балаболить дан веана вац. Оцунах лаьцна боху ас, оцунах лаьцна, Ибрахим. Аш дуьйцуш дерг, аш дуьйцуш дерг, Ибрахим, къобал деш ду. ЛадогӀал, собар дел, собар дел, балаболить ца до вай. Аш дуьйцуш долу хӀума нийса хуьлу, и ас къобал дийр ду. Ас дуьйцург аш тӀе, шуна нийса хетахь, шу тӀелаца йиш ю, сех ма валца. Хьажал, ахь боху хӀинца, ахь хьайна луург дийр ду боху. Ас ахь дийр дац боху. Ас хьуна хӀинца альтернатива, ас хьуна пример яьлла ю, ахь дийга ца хилар. Вай дӀахӀоьттина халифатехь Ӏаш ду. Оцу халифатехь, суннатехь санна халиф полностью къурайш ву. Оцу меттехь туркменаш бу Ӏаш, оцу меттехь абхазаш бу Ӏаш, оцу меттехь таджикаш бу Ӏаш, ша беш вай бусалбаш а ду, Ӏарбо мотт бу вай халифатехь. Тахана хьан вешин кӀант вуй, хьо волчу неӀарга вогӀу. Ассаламу Ӏалайкум, ахи, олу. Иштта хьан йоӀ хьело валлалц олу. Хьан вешин кӀант вуй, цо хьоьга олу. Давай твои действия хьадийцалаш. Да, Аликлах, хьажал. Халифат дӀахӀоьттича, халифат дин дуьненахь хӀоттош ю, цхьана меттехь и халифат яц. Цхьана меттехь иза имарат ю. Цхьана шарӀехь. ДӀаалийта, юкъе ца кхиссош. Ас вай ла ма доьгӀний. Цхьана меттехь. А халифат дин дуьненахь дӀахӀоьттина ю. ТӀаккха ас цуьнга охьахаа вай, хьажал, валлахӀи, ахь дӀаала ца вуьту, ахь хьо юкъе кхиссало. Халифат дуьненахь дӀахӀуттуш ю. И дуьненахь дӀахӀоьттича, хӀора меттехь тайп-тайпана бес-бесара къаьмнаш ду. Инзаре дукха зударий бу. ХӀара дин долуш дац хӀинццехь. ХӀара дин размножаться дан вай ницкъ алсамбала керстанахана дуьхьал. Я хӀара дин дӀахӀоьттина догӀна 10 шо а дац. ХӀара дин уже дӀахӀоьттина, хӀинца халифат дӀа а хӀоттина, хӀара дуьнен чохь хьайн луучу ваха маьрша а волуш, цхьана куьйга кӀела а воцуш, Ӏаш ву хьо. Вуй? Ас объяснить до-кх цуьнга, и вай чуьра ахь ца яличи а хьуна хьан Далла и магош делахь а, вайн дуккха а бу. Тахана вай нохчаш, вай хӀан-хӀа алар ца кхеташ хир ма вац иза. Масала, тӀаккха цул совнах ду хьуна, хьажалахь, цул совнах дерг ду хьуна, сан бакъо хилар, цуьнга и ца яхийта. Ас и къобал ду, и хьарам ца хилар, и дин чуьра араволуш хӀума ца хилар. Так же ас къобал ду, ИбрахӀим, дӀаалийта или со араволу. Ахь дӀа ца олийта, ас хьоьга ладугӀу. ДӀаалийта соьга. Со хьоьлла жима велахь, хьажалахь. Аса сайна ца лаахь, сан и ца яхийта бакъо ю, не то что цуьнга, вообще цхьаьннига а. Суна ца лаьа-кх иза. Хьо наперёд дӀавоьду хьо, ахь просто жоп ло, оцу кӀантана ахь хӀун до? Ас отказ до-кх цунна. Ас ца ло цуьнга. Так же, ну, а, дӀаалийта лахь тӀаккха, дӀаалийта. Цуьнга санна, кхечуьнга ас ца яла бакъо хиларе терра. Масала, кхечу къомах стаг ву, соьга хьан йоитар яра. И дац хаттар цигахь, и дац хаттар. Хьажал, со ву хьан вешин кӀант. Ахьа соьга ца йоийта бахийта. Ас хьоьга боху, ваши, ваши, суннатехьа, бусалба динехьа суна хьан ваша вуй сан да. Цо, ахьа, аша суна хӀун Ӏамийнера хаьий? Аша суна хӀун Ӏамийнера хаьий? Сайн шичина мара ма кхета. Цхьа варз юкъа а воцуш, махрам юкъа а воцуш, цуьнца къамел ма де, шу чу а ма вола аьлла. Ӏамийрий аша суна? Ӏамийра. ХӀунда Ӏамийра хаьий хьуна? Хийла Нохчийчохь ненайишан тӀелилгӀаний, йижаршан гӀовши тӀетӀелилгӀаний меттигаш йолу дела, и хӀума ца далийта, и хӀума ца далийта. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан хьоьхуш елахь, хьайн кхечу зудчуьнций отдельно а валий, ма Ӏе аьлла дела. Ну, цигахь цхьа меттиг шу-кх, опять-таки. Вообще цхьа юкъе ма кхоссалаш, вообще. Впереди велосипеда дӀа ма вада, со цхьа хаттар дича, сразу хӀара тема дӀа ма ерзи. Аса дӀа ца ерзо, ахь дӀа ца олий, Ибрахим, ахь хьайниг хьа олий, жоп луш ша дӀа олу. Хьажа, ас хьоьга дӀа олу, ахи, хьажал, хьо сан деваша ву, ахи, суна Ӏамийнарг хӀун ду? Аят 23, сура 4. Шуна шу наной магийна бац, шуна шу йижарий магийна бац, шуна шу молочный йижарий магийна бац, яа бераш магийна бац, кӀентан бераш магийна бац, вешин, ненайишин, ненайиша а мегаш яц, дейиша а мегаш яц аьлла, 13 билгалбаьхна бу, цу юкъахь шича яц. Яц. Цул совнах вай пайхамар вуй, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо шен шича ялийна Зайнаб ю, догӀу шен кӀант вуй, приёмный. Цуьнгахь хилла йолу зуда юй, иза ялийна, уггар хаза гӀиллакх долу пайхамар вуй, цо ялийна иза. Суна, ахи, мегаш ду иза. Суна бусалба динехь ялийна мегаш ду. И ду-кх сан хьоьга следующий къамел. ТӀаккха цунна дуьхьал ду-кх сразу. Ас ахь соьга лур дуй хууш, дуьхьал боху ас соьга цундела. ТӀаккха хьажал, ахи, боху ас цуьнга. Хьо со вешин кӀант а ву, вайн юккъехь дерг, со тахана хьоьца ойхьаза валахь, кхин хилахь, вайн нахала довлар бен хӀума а дац, ас хьоьга дӀабоху. Юха тӀаккха. Хьай, хезний хьуна, хьо вообще кхин вист ма хилла оха чохь. Хьо кхин вист хилла ас вообще цхьа личку веана, цхьа вомаш дуьйцур ду вега, хезний хьуна. Ас сам олу хьоьга. Ажал, юкъ истуш йолу къотӀалгӀина хӀумаш, Ибрахим, юха боху ас шуьга. Ма кхийсалийта уьш юкъе. Ле, ма ле, ле, ца луьйш къамел ду. Сан цхьа уважение яц цаьрга, хьажалахь тӀаккха. Ну да, бусалба хир дара церан, хорошо. Петушок, ай, батан дола дела, цец йоккхур ю. Хьо боьрша вац ахь ца ваккхахь со цец? ХӀун гайто, хьо со цец ваккха хезний хьуна? Хьо хӀун дан вала хьо? Хьо тила. Просто наной, наной. Да, да, къамел дац, всё, чекхдаьлла, чекхдаьлла, къинтӀера ду. Хьажал, Ибрахим, ас шуьга объяснить до, хьо воцург, суна тӀе кхечу къомах стаг вагӀахь, ас цунах, суна эхь а доццушехь, ас кхечу къомахчуьнга дӀа а лур яц, хьоьга яла а ма е боху, хӀунда аьлча сан цигахь бакъо йолу дела, сан харжам бу, хӀинца ас сайн харжамца суна хьарам дац, я со дуьхьал ваьлларг вац. Сайн харжамца со хӀан-хӀа ала бакъо ю, сайн бакъонна тӀехь соцуш ву-кх со. Ас хӀан-хӀа боху. ХӀунда аьлча и сан бакъо йолу дела, ас хьоьга дуьххьара элира, вай хӀара дин даржош дац, вай дӀаалийта, Ибрахим, дӀаалийта, или ас хӀара цӀениг тӀе а тасо араволу. Хьо соьца къамел деш вала, дӀаалийта. Соьга ладоьгӀура. Ас сахьт, масийтта сахьт ладугӀуш хьан вохуш ву. Со ма ву хьоьга ладугӀуш, со ма ца кхоссавелла хьуна юкъе. Ас хьоьга боху тӀаккха, сайн харжам хьаэцна, ас хӀан-хӀа эр ду боху ас цуьнга. Я тебе хочу просто, хьо до, цхьа хӀума дина, ас хӀара дийр ду, хьо впереди велосипеда дӀауьйту хьо. Вайшиммо просто. Ас хьоьга ответ делла цу хӀуманна, сан хӀан-хӀа ала бакъо ю-кх цуьнга, ас хӀан-хӀа аьлла, ахь хӀинца хӀун ала бу, хӀан ала бу ахь соьга цуьнга. ЛадугӀа, мы с тобой сцену вот такую представляем, как это будет в халифате происходить. Хьо соьга бакъо юй, яций, иза шариатский суд разберётся, бакъо хьенан ю, хӀун яц. Хьан просто действуешь юьйцу ас. Сан дайс ду цуьнга ца ялар ду, хьажа. Хьоьга ас бах. Муха дегара пурба доцу, а маре никехь хуьлуш ца хуьлуш. Да, алита, хьаала, собар деш. Собар де. Цигахь у меня есть свои шариатские нормы, не свои, а у нас есть официальные шариатские нормы, которые мне позволяют, суна прекрасно хаа. Со хьоьга хоьттуш ву хӀинца. Пайхамаре суннат, цо шен шича дайнахь ма яьллехь, цо и хьанал ма дара, догӀу Къуръан аято а суна и хьанал дара, соьга сан шича ахь мара ма кхета бохуш, ларйина йолу суна и яьлла хьанал йолу дела. ХӀинца ас хьоьга боху, хӀунда ца йоуьйтуш ю ахь соьга? Ас хьоьга дуьххьара объяснить ма дина и, хьо кху тӀе вогӀур вуй хууш. Хьоьца санна сан дукха нахаца иштта хӀара къамелаш хилла дела, дӀа ма аьлла ас хьоьга, хӀара дин доладеш, вай ницкъ кӀезиг болуш, вай ларур доцуш махкахь, вай деба дезаш, хӀума меттиг тӀе а нисъелла Ӏаш дац вай, вай халифат бохуш долу дош дӀахӀоьттинехь, и дин дуьнен чохь хӀоьттина ду, нагахь санна и ца хӀоьттинехь, цунах халифат ца олу. ТӀаккха дуккха а къаьмнаш ду, дуккха а, хьан юха дӀа ца олуьйту-кх ахь со, ИбрахӀим? Гой хьуна, ахь соьца хаьттина. Ахь повторять ца до, ахь повторять ас хьоьга дӀа ма боху, цундела ас хьоьга нохчийн маттахь дӀа ма боху, хьан нохчийн маттахь кхеташ велахь. Ас хьоьга дӀа боху, сан, хӀа, теперь ты недоволен? Сан хьуна дан хӀума дац, со хьо воцург даже. Я твой племянник, я твой племянник. Ну и что ты мой племянник? Ну и что ты мой племянник? Я сейчас пойду, пожалуюсь в шариатскую полицию. Иди тогда пожалуйся, пускай шариат придёт, я им объясню, а шариат мне даёт право, что я имею право не отдавать, но будет лучше, если я отдам. Мне дают два выбора: отдавать или не отдавать. Потом шариатский судья это будет решать, он говорит: почему ты не отдаёшь? А, нет, хӀинца ахь уже, хьажал, ИбрахӀим, ахь дӀа а ца, ва хьо юха со перебивать веш ма ву хьо. ДӀа ма боху ас, шариат мне даёт выбор, отдать или не отдать. Или хӀара дискуссия ю нормальная, или хьо просто со перебивать чу ваьлла ву со. ДӀа боху. Суна шарӀ тӀедогӀу. Соьга. А я говорю тогда, вот я и тебе говорю, это сунна пророка. Также сунна пророка делать духа намаз. Но я не читаю духа намаз, потому что я люблю, ну, со хьал ца гӀаттало. Со Ӏуьйра ламаз дой бен дӀа ца вуьжу, ладогӀалахь. А я хочу тоже по сунне, но так как «وخلق الإنسان ضعيفا», Аллах говорит в Коране, а человека Аллах создал слабым, со слабый ву, соьга долу суннат ца леладало, масалан, соьга тахаджуд ламаз ца дало. Слабого Аллаха и хьайн личный хӀуманаш дуй, ахь ца даллой, даллой. А тут решается судьба. И я по сунне хочу жениться. Вот я тебе и говорю. Смотри, а вот я тебе говорю, ИбрахӀим, сан хьажа жоьпана ас жоп делла, хӀинца и дала сан хан тӀекхаьчча, хьо сан хан тянуть еш ву. Хьан тактика хьайчул а дика юй суна, хьуна йийца. Хьо гой хьуна, ахь со мелла. Аса, ИбрахӀим, ахь со дӀа ца олуьйту, хьо хьайниг дуьйцу, цундела сан хьоьга ладогӀа дог ца догӀу. Ахь соьца хаттар делла. Ас хьан хаттаран кхузза жоп делла, кхаа тайп-тайпана хаттаран. ХӀинца со хьоьга дала хан тӀекхаьчча, хьо и хьайга ца далийта, хьо дӀатоттуш ву. Вац, вац, ас до этого аьлла хьоьга ламаз. Ас хьоьга ламаз до этого аьлла, ас хьоьга ламаз хӀинца ца боху. Со хьан хаттаран жоп деллачул тӀаьхьа боху ас хьоьга. ИбрахӀим, ахь хӀун дуьйцург ду, ас кхаа-деа сахьтехь дина иштта ахь санна къамелаш, со довести вина, соьгара багара дош ца дахкош. Хьан выбор яц суна. Хьан вообще шанс яц суна, ахь мел дегӀа дийцахь, ахь хӀуъа дийцахь, ас уггар чӀогӀа дийр дерг, со аравийр ву кху чуьра, хьан суна дан хӀума дац. Цундела ас дӀабоху хьоьга, хьажал, нохчийн маттахь дӀабоху ас хьоьга. Суна выбор елла, елли, ас оцу выбор тӀехь, кхаа меттехь ас кхаанна хьуна жоп делла. ХӀинца сан хьоьга жоп дала хан тӀекхаьчна, ахь хьуна ладогӀа ца лаьа. Ас хьоьга хотту хӀинца, хьан цӀе ИбрахӀим хӀунда ю? Хьо хӀунда ву ИбрахӀим? Хьан кхин цӀе хӀунда яц? Ахь цӀе хӀунда ца хийцина? И нохчийн цӀе ма яц? Хоьттуш ву со хьоьга, я твой племянник, я у тебя спрашиваю, ахь соьга хӀунда ца йоуьйтуш ю йоӀ? Ас хьоьга дӀа ма боху, и кхузза объяснить дина-кх ас хьуна. Кхузза. Жоп ца ло ахь, хьо цхьа Жоп дӀа боху, сан хьоьга хӀара дин долуш дац, хӀара дин хӀинца долуш дац, хӀинца дӀахӀуттуш дац, халифат ю, сан бакъо ю ца дала, сан бакъо ю ца дала. Сан бакъо ю хьоьга и ца яла, сан бакъо ю и хьоьга ца яла, сан бакъо ю и хьоьга ца яла. Хьо кхуза балабольство ла ца ду, ас со кхета, хьан бакъо ю иза хьан ца яла. Вад ма вад. Хьоьга кхузахь ладоьгӀуш ма ву со 2 сахьт тӀехь, ша долу сан гӀуллакх кӀела а дитина. Хьоьга иза ца дуьйцу ас, хьуна меги, ца меги, хьайн фантастически ахь дуьйцуш долу цхьа хьайн моттарш дуй, уьш дуьйцуш вац со хьоьга. Твой ответ мне нужен. Почему ты не даёшь девочку? Не, мне можно, мне не можно. Это суд будет разбираться. А сейчас у меня вопрос, почему ты её не отдаёшь? В чём проблема? Я что, наркоман? Или я что, убийца какой-то? Или я что, бедняк какой-то? Я нормальный человек, здоровый, среднего возраста. У меня всё нормально. У меня к тебе вопрос. Почему ты не выдаёшь эту девочку? И мне нужен чёткий ответ, потому что в шариатском суде будут разбираться, потому что йоӀ кӀанте реза делахь, хьан вообще юкъа гӀерта бакъо яц. Тебя вообще никто не спрашивает, тем более джахиля, который какой-то нохчийн Ӏадаташ дуьйцуш ву. Мичахь ву иза? ИбрахӀим. ИбрахӀим. Пармат, со гу де, 2 сахьт ду ас хӀокхунна. Мегар дац, АтӀа ю пока. Со ара 2 сахьт. Со кху чуьра дӀаара вер ву шуна, юха ша дистар ду шу просто. Боьрша ву йо, цуьнца къамел до, боьрша ву йо. Так ву йо, цуьнца къамел до. Цхьа вопрос дуй, и закрыть. А вопросан жоп луш ду, дӀа ма боху соьга, со дӀа а вой и, да, со жоп делла велла, ас ахь аьллачун жоп делча, а юха соьга шозза хотта, ас хьоьга боху, юха тӀаккха ас хьоьга дӀабоху. Ас хьоьга юха тӀаккха дӀабоху, ас хьоьга юха тӀаккха дӀабоху. Кхин ца олу ас хьоьга, ИбрахӀим. Я вай хӀара дӀаерзайо, я со, ас хьо чуьра ара ву со точно. Ас хьоьга цунна дӀабоху, со хьуна жоп луш ву, хьо ладугӀуш вац. Хьо ладугӀуш вац, хьо ладугӀуш служит тоже своего рода талант олуш цхьа хӀума ду, хьуна ладогӀа ца хаьа, хьуна дийца хаьа. Со санна хьоьга никогда в жизни цхьа саг ладугӀур долуш ма вац. Ас хьуна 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 хьо со дахар чохь ву хьо, хьуна со дахар яхь ву, хьуна хӀун хаьа. ИбрахӀим. ИбрахӀим. Аш хӀу йо? Собар де, оцуьнга хьааллиц, оцуьнга хьааллиц. ХӀунда ца йоьду? ЛадогӀа тӀаккха, дӀасаца, ас дӀаолу хьоьга. Хьо дӀасоцу, ас хьоьга дӀаолу, хьажал. Ас хьоьга дӀабоху, юха тӀаккха. Хьо юкъ ца кхоссало. Нагахь санна хьо юкъ кхоссалой, ахь ма олийла, сан цунна жоп доцуш, со араваьлла, со аравийр ву. Просто хьуна йойчула. Ахь нагахь санна жоп луш хьо ца хуьлий, ас хьо дӀавойур ву, юха жопан тӀе валур ву ас хьо. Ас хьоьга цундела дӀабоху. Сайна, хьуна довза, суна а довза. Ну, хьуна дийца хаьа, хьуна хьо хууш вац, хьуна дийца хаьа. Сайна ца луу дела, сан отказ дан бакъо ю боху ас хьоьга шарӀехь. ТӀаккха оцу шариатски судьяно, ахь хӀунда до аьлла хаттар до соьга. Соьга хаттар до, хӀун бахьана ду? Ас боху цуьнга, хӀара дин хӀинца долуш дац, хьажалахь. Соьгара пурба а доцуш, маре йоьдуш яц. ЛадогӀа, а, вот, го. Хьажал, хьо цхьана секундан дӀавой, юха балаболить дан волуш ву. Со дин долуш вуй, ваций, цхьа ахь юьйцуш йолу цхьа теориш ю, уьш юьйцуш вац хьоьга. Конкретно твоя причина, почему ты не выдаёшь. Вот что хочет узнать шариатский суд. Почему ты не выдаёшь замуж за своего шича эту девушку? Ну, и ду хаттар, дин долуш дуй, дайте, там лучше разберутся в шариате. Они знают, что такое сунна. Нужна конкретно твоя причина, почему ты не выдаёшь. И это потом будет сейчас решать шариатский суд. ИбрахӀим, оцо бохуш дерг, хӀун ю, общий хьалаьцча шен бакъо, ца яла бакъо ю бохург, цунна аса цхьа жоп до. Иза шариатский судо решить дийр ду, бакъо ю я яц. Цо шен жоп дала дезаш ду, цо шен жоп луш дац, цунна гӀармиш доьгӀна. Хьалха дӀа а ца хоьттуш, паровоз, и шариатский суд тӀе ма кхаьчнехь дийца а тӀаккха. Данный момент хьоьга дӀа ма боху хьоьга. Ца, не, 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 не. ИбрахӀим, ИбрахӀим, собар де, собар де, собар де, цхьа минота. Собар де, собар де, вай шуьга шарт лоцуьйтур ду. Вай иштта уьдур дац, хӀа, хӀа. Я шарт лоцуьйтур ду. Ас хьоьга ладогӀа, цхьа хӀума аьлла, ас хьоьга полностью ладогӀа. Хьажал, вай хӀара шарт нохчийн къоман тӀедуьллуш ду, или же ваьш тӀелоцуш ду вай? Цунах билгалдаккха ма дезий вай? ИбрахӀим, ас хьоьга полностью ладогӀа, цхьа хӀума аьлла. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, ла вали, ла никах аьлла. Вели воцуш никах дац аьлла. Велис бакъо ца елча никах дац аьлла. Да. И шаркъо кхайкхахь. И шаркъа шаркъ. Собар де, собар де, собар де, собар де, собар де. Хьажал, вели вуй, собар де, вели вуй. И вали, иза нагахь санна, и мушрик хуьлий, вообще цуьнан цӀог дойуш дац цхьанна шариӀатехь. Мушрик велахь, да. Мушрик велахь, да. Стоп, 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 стоп. Цуьнан мушрикал проверка еш ду вай. Хьадийцал хьан бахьана ца яйта. ТӀаккха мушрик мила ву? Мушрика шен хӀора меттехь шен степень ю, муртад, мушрик, мунепкъ, церан степень ю, хӀаъ. Со мушрик хир ву, нагахь санна, вали хӀотта йиш йолуш ву. Нагахь санна, ладогӀа, сразу вместо тебя поставят другого вали. Со дийна а волуш, ладогӀалахь, со дийна а волуш, со Дела цхьаъ веш волуш, со мушрик лоруш вац. Сайн действешца а, сайн къамелаца а ас Дела цхьаъ веш ву. Хьажалахь, со мушрик лоруш вац, суна даржам луш бу. А, юха дӀа ца олийта, а, и хӀунда ца олийта, хьан къамелан уже жоп хилла. Ахь санна долуш долчу хьолехь тхан дино хӀун боху, хьайн хьуна тхоьга? Цхьа а жоп дац, хьажал, балаболить ца дойту вай кху чохь, эрна. Балаболить де дойтур дац. А я шарт тӀелоцур ду, я болтать дийр дац. Хьажал, ас хьоьга дӀадуьйцуш ву со. ЙоӀа хьайоуьйту баха хьоьга. Хьан бахьана хӀун ду баха? То есть шариатский суд хочет понять, хьан бахьана хӀун ду, хӀунда ца йоуьйтуш ю. Не то, что там йиш юй, яций, это не твоё дело собачье. Шариатский суд сам разберётся, там можно или не можно. Тебя сейчас спрашивают на данный момент. Ахь АллахӀ къобалвеш вуй, пайхамар суннат къобалдеш дуй ахь? Ду баха ахь полный на 100%. Окей. Теперь следующий вопрос. ТӀаккха хӀунда ца йоуьйтуш ю ахь? Хьо со волчу чат чу хьан вогӀу или вай диалог дӀа ца Ӏо дальше? Вад ма вадалахь, вад ма вадалахь. А, вад ца вод. Вад ца вод. Жоп луш ду. Хьо со волчу хьан вогӀу? А, хьо со волчу хьан вогӀу? Хьо метте чу ваьлла, хьо со волчу шариатский судах вадар ву со, шариатский суд йоьдуш елахь. Яцахь, ахь сан балаболить ца до ас. Шариатский суд. Шариатский суд ахь тӀелоцур ду шариат? Или ас тӀелоцуш ду, къобалдеш ду. Но ас хьоьга боху, хьо со волчу хьан вогӀу, или вай къамел дӀа ца Ӏо. Ас хьоьга юха тӀаккха боху, хьо Ибрахим ца волу. Хьажал, я признаю полное твоё сливание, слить ца дина ахь. То есть, если ты хочешь разговаривать, я на тебя час там с чем-то потратил, от хьоьца волу накъост там нормально къамел ду цо. А хьо полностью болтать деш ву кху чохь. Хьо нагахь санна шариатский хӀуманна тӀекхачаш вуй, гой, иштта дӀахьийзаш, хьахьийзаш, нохчийн къоман тӀедилла гӀерташ дерг, ты сам вообще его хочешь обойти этот момент. Цундела вай шинна и хьоьга обойти ца дойту. Или же ахь хьайн шича хьайоуьйтур ю хьайн вешин кӀантега, по сунне. Либо ахьа цунна отказаться дийр ду. Вай и хӀума билгалдоккхуш ду. Вай проверка еш ду. Вай хьо нохчи ву, или же хьо, типа, нохчи мушрик ву хьо, или же хьо цӀена бусулба саг ву. Оцунна проверка еза вай. Хьо пока хьагуш верг, со-м 80% ву, хьо 15% вац цӀа чунна хьагуш верг. Хьо вообще къамел далуш вац, дӀауьйтуш ву хьо, цхьа хӀун аьлла, ба-ба-ба, заговорить дой. Суна хӀара иштта хан яций, хӀара иштта хан юй. И хан юй, яций, шариатский суд без тебя разберётся. Это сунна пророка на все времена, которого прислали. И у которого 13 жён, там и не было никакой надобности свою двоюродную сестру приводить. Хойт зуда йолуш. Давай, ахь нагахь санна жоп луш дала, вистхила. Ас хьуна жоп луш ду-кх, хьо со волчу хьан вагӀахь. Просто хьо чу хьан куьйгара, хьан куьйга кӀелахь волуш санна ву со, хьо чохь дац. Хьан ладогӀалахь, хьажа, иза гайо. Хьо чохь муха ду? ХӀокхунна ца дезарг дуьйцуш хенахь, хӀокхунна ца дезарг дуьйцуш хенахь, хӀокхо тӀе пӀелг ма таьӀна, тӀуп волу, дӀайой. Цундела хьуна билгало ю, хьан билгало луш ю, хьуна хьан цӀе ИбрахӀим яц, хьан цӀе Даджал ю. Вочу вац, хьо Даджал ву, хӀунда ву? Хьажалахь, хьуна ИбрахӀим хьан йохуш хьакъ долуш цӀе яц, хьо Даджал ю. Цундела ас хьоьга дӀабоху, Даджал, хьоьга боху ас. Хьо къамел дан лууш велахь, хьо чу воху. Хьажа, хьо соьл воккха Даджал ма ву, потому что ахьа хӀинца явна гуш лаьттачахьа шаркъах вочу ву хьо цӀога а хьийзадеш. Аса хьо шаркъан тӀе воьлур ву. Либо ахь шаркъ тӀелоцур ду полностью, либо хьо мушрик признать вина цӀогун кӀел гӀажмаш тоьхна, меллаша хьуна меттан кхин волу варза а хӀоттийна дац оцу хьан йоӀан. ХӀап аьлла, меллаша дӀайогӀуьйтур ю. Кхетий хьо? Иштта, что ала гӀертарг хӀун ду? Ша болар деятельш бац, цхьа шариаташ дуьйцуш, нахана бусалба динаш дуьйцуш, ша-ша чӀогӀа бусалба бу, Стопроцентно ву ша, хӀунда аьлла, къобалдеш ву ша, ша долу айича паймурс бу, хьабиби ву, хьалти-пулти бохуш, цхьа хӀуманаш а дуьйцуш. И с ошибками, короче, Ӏарбо маттахь цхьа бурда а юьйцу, короче, и дуьйцуш долу хӀума. Иза даккхий къамелаш до, юха потом конкретно шариатский хӀума тӀе ма кхаьчча, цунах уьду. Мы ещё не дошли там до суры 4, 144-го аята, почему люди проживают у кафиров, взяв у них покровительство вместо мусульман. Мы не дошли до суры 5:51, то же самое дублируется, потом 6, 3:68, думаю, чувство, Аль-Имран. То же самое дублируется этот аят. Мы ещё туда не дошли. То есть, хӀокхунах абсолютно Аллах цхьанна метте хьокхуш вац. И некоторые там по незнанию, потому что у них чисто, короче, шайн чу йиллина йолу и цхьа комплекс каких-то вот этих предписаний. Оцу тӀехь бен дӀабоьлхуш бац уьш, дехьа-сехьа хӀун ду вообще понятие яц церан. Хьо и хӀума дийца волавелча, ши бӀаьрг хьай тӀе болу церан. ХӀунда аьлча хӀара будди, Ӏудди хӀорш муьлш бу хӀорш разный, Фавзанши, Халид Фулейчи, цара чу юьйцург яц, иза бен хезаш яц хӀара, дехьа-сехьа дерг вообще бала а бац хӀара. Шаьш кафирш волчу гӀо дехьа бахара, ша дерг полностью Къуръан кхоьссина дӀа а дахийтина, джихадан букъ тоьхна, короче, шайн махкара дац, Давид хьабаьхкина, о, короче, Абу Бакар кхоьссина даьдди, короче, цо цига дӀакхайкхича, цига ца бахара, цига ца бахари, уже давным-давно тӀо беана цицкаш санна, оцу дин чуьра ара кхиссина, вообще бесповоротно. Цхьана бохкуш бу хӀара нах. Иштта, короче, шуна ма-гарра, кху чохь ма хуьлу дискутировать дӀахьажи, со часами ла а дуьйхуш оппонентиг юха. Наггахь, ну, короче, чӀогӀа сложно вара хӀара. В итоге хӀокхарна бусалба дин ца дезий, хьан гуш ду-кх шуна. Ша вистхила, вистхила, дехьа чат чу дӀадоьлла. ИбрахӀим, и хӀун дара цо дуьйцуш дерг, тӀаьхьа ма ца кхиара со, хӀунда аьлча полный всемирный ца хилча, халифат яц бохуш. И хӀун бохург ду дан? Аббасидский халифат, праведный халифат, уьш халифаташ яц. Иза вада гӀерташ вара иза, короче, шен-шен махкахь халифаташ хир езий, цхьа хӀун дина езий хаттарах. Цигахь вада меттиг бац, цигахь просто халифат дӀахӀиттина хӀеллачул тӀаьхьа. ХӀара, хӀокхунна вообще цхьамма хӀоьттур дац. ХӀокхунна меллаш дац, вешин кӀант хӀокхунна юкъа дӀаюгур ю, кхунна чурчо шен вешина дуьгур ю. ИбрахӀим. ИбрахӀим, ас цхьа хӀума ала вега. И халифат дӀахӀоьттича, и шарӀ дӀахӀоьттича, цигахь цхьа а хьекъал долуш стаг хир вац, полностью нищий пачхьалкх хуьлу-кх оцунах, и шариӀат дӀа ма хӀоттинехь. Оцу стага ша рынке ара а яьккхина, шен йоӀ юхкуш лелар ву-кх и 6 шо кхаьчча, хьаоьцу ашар бохуш. Цо ша вац бахахь, масал ду-кх цунна эцу Афганистанехь. Бакъдолу шарӀ дӀахӀоьттуш долу меттиг вайн масал долуш ду-кх вайгахь хьежа. Цхьа а хӀун яхь динарг хӀара дуй, важа дуй, и умничать дай, цунна хан хир яц, и шен йоӀ хьан дӀалур яра те, хьайна коча йиллар яра те, короче, цунах мах мел боьхур бара те, муха боьхур бара те, мел дукха баккхур бара те бохуш. Кхин корта лазам хир бац цунна, и шарӀ дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа ма-дарра дерг дийцаш дац. Цхьа тахана Франци охьа а ховший, короче, кафирша йина йолу цхьа хӀумаш, короче, шайн дикка пӀенца саттуш чу а тухий, короче, дац шайн дикка бохуш, рассуждать дан охьа а ховш уьш. ХӀун яхь динарг ас хӀара эр дуй, сайн лаахь яхийта йиш юй, сайн лаахь яхийта йиш яц. И цунна мича хир ю цунна? Вообще и дуьйцучохь гайно хьайоьхуш, короче, и йоӀ эцна лелар ма ву и, хьан езар сан йоӀ бохуш, дац? Ма-дарра дерг дийцича. Хьармат хезий хьуна? Эфир чу. Хеза, хеза. Да, да. ХӀара мац, и пассажираш бац, и гасить беш вайнахьа, как бы, тоже, с одной стороны, это правильно, потому что уже цхьа къамел дийр доцуш, просто балабол юй, и вообще дӀайла, дӀайла кхузара йолуш, иштта зачморить, вообще кхин цхьа вариант йоцуш беш хуьлу. Вот как в данной ситуации. И то ты тратишь целый час-два, чтобы нормально поговорить, потому что мы же хотим прийти к какой-то истине, искренности, там, чтобы потом понять, вай действительно цхьа хӀума къобалдина лелаш ду до конца, иштта къобалдина лела гӀерташ. Или же просто балаболить деш, шу кафирш ю бохуш, наха и хӀуманаш дуьйцуш, ша вообще нитит къобал ца деш, цхьа и шарка и хӀума. ТӀаккха иштта хийла оцу бамбица иштта къамел деш, цхьа дӀа а хьа иштта дискутировать кхаьрца ца дойтуш, тебе приходится по полчаса, по часу сначала им дать высказаться, хӀунда аьлча дуьхь-дуьхьал цара къамел деш, я дӀавайа веза, я ладегӀа веза. ДӀавайча, эр лелхуш сразу бовда хӀинца, как сейчас. Цундела цаьрга полчаса хьадуьйцича, юха аргумента а лой, полностью наизнанку вывернуть волу и оппонент вац тоже. Просто хӀара хӀинца в данный момент хилларг, цхьанна агӀо вообще къамел деш вацара. Я не фу яр са иза. Ша харц хилар, ша дерг прекрасно хаа хууш, ша тянуть ца дой кхеташ, о, цхьа вилет беш. Цхьа хӀун аьлла, суна и мегий, ца мегий. ХӀинца представь, шариатский суда хьавеана, у него спрашивают, а хӀара хӀун дина, он начинает говорить, суна и мегар, вай хӀун аьлла, хан яц, туда-сюда. Или ты приходишь на суд, да, где решается твоя судьба, пускай не шариатский, просто подумайте, вот суд, да, ты сделал какое-то преступление или на тебя написали заявление, тебя хотят обвинить и так далее, хьо хьавеана суде, судья вац, цуьнан хӀуманаш дуьйцу хьо, иштта прокуроран хӀуманаш, я по статье такой-то, по закону я вот так вот могу избежать, могу избежать. Тебе судья не об этом говорит. Алло, 29-е. У тебя судья чётко спрашивал, во сколько часов, в 8 часов вечера, где ты был 12 мая? И ты должен это ответить в шариатском или в любом суде. А там уже разберутся. Поэтому тебе задают чёткий вопрос, почему ты не позволяешь жениться девушке? Ты начинаешь говорить по статье, тебя спросили, где ты был, короче, 12 мая в 8 часов вечера. И ты начинаешь говорить, статья мне разрешает быть, где я хочу, если есть алиби, у нас в стране существует презумпция невиновности. Ты, дебил, тебя не об этом спрашивают. Ты должен высказать чётко, дать показания, почему ты, где ты находился. А там уже суд разберётся. Иштта, шен цигахь аьлла хӀума доций прекрасно хаа ма хаьа кхунна. Цхьа хӀун эр ду кхо, со нохчи волу дела, ца йогӀу аса аьлча, оцу вортанчу хӀума а тоьхна дӀайоло мушрик, тӀегӀатал кхунна гӀаж. Я хӀун юьйцу я, короче. АллахӀа ваийтина пайхамарий, цуьнан суннатий, вай Ӏаш шариатский государствехь ду. «Иннамал муъминуна ихва», все мусульмане братья, в мире существует только две нации, мусульмане и не мусульмане. Ты что, лучше пророка себя возомнил, который двоюродной сестре женился? А ну-ка, давай. Шел вон отсюда, да, ма тӀегӀатал цуьнан гӀажмаш. И вообще, йоӀ цуьнан а яц шуна хӀинцачул тӀаьхьа. Наг сан, и сан йолу да, короче, мушрик, полностью перевоспитать его веза государство, аьлла. Тебя там аккуратно приструнят, дукха, да? А ты понимаешь это тоже. Ты же понимаешь, что у тебя нету там выхода. Но тебе нельзя сказать, вот у тебя мат тебе когда поставили, поэтому ты начинаешь вместо хода уже мат ма ю хьуна цигахь. Шах ю хьуна следующий ход, мат ю хьуна. Ты берёшь, начинаешь конь хьаоьций фигур кидаться в своего этого противника, пулять. То есть уже не по правилам, да? Шахматная доска хьаэций, ухи, ухи бохуш, коьртах бетташ. Ага. Ты, если хочешь истины, хьо цхьа хӀуманна тӀаьхьакхиа везаш вала, цхьа нахаца цхьа шарӀ дуьйцуш вала, пожалуйста, хӀокхуза шарӀо ваӀдилча, или же соответствовать дийр ду ахь, или же хьо вообще мушрик ю. Я нахе ма баха хӀун аьлла, мушрикаш дуй, хӀун аьлла дуй. Шайн полный сунна. Не входите в ислам, кроме как полностью, аьлла, аят ма ду. Номер иза даг ца йогӀу чу хьаьжча. Хьадис ду, аят ду. ТӀаккха кхуза ваха а хиъна, цхьа хӀун аьлла, хӀорш мушрикаш буй, цхьа хӀун аьлла буй, кифирский цхьана пачхьалкх ваха а хиъна, пхьорматина деза къамел деш дац. Афганистане цхьана дӀа, оцу вортан чу ма а тоьхна, дӀаяьккхала интернет вообще, дӀасацъелла кхуза. Иштта хӀума ду, дехьа дӀадоьлху вай. Абсолютно балабол, как изначально там выключили. Но всё-таки зрителю, не знаю, надо показывать, что хӀинца примерно иштта дӀайо, дӀаяьккхара, дӀайиъча, зрителям хетар ду, что Дела, вакхар ма харцо лелайо, цхьа беспардонно, цхьа гӀиллакх хӀума а доцуш вырубать до цара. Когда ты начинаешь по-честному, что пытаешься показать, поговорить, к чему-то прийти, зритель видит, что там полное лицемерие. Иштта хӀума ду, дехьа дӀадоьлху, тӀаьхьа доьлху, бехке.